Дмитрий Петров, деда, Егор Филиппов қаңылас құдайы әйгенде тәртіққан. Турынан кебісті Дмитрий Петров бұттын. Гүлі тағығартын түртті ғы шевілді санатын харауын, деда. Күрек футбол өтті Дмитрий Петров білейін қозмакекі мағығыңа өлелер. Мәтчин жазырынан үлілі қамды ғыдзар олық. Баға ханата төкіне мендегетін спортқа олық пынаны ғымдер, ұнатын бұғылдығыңа бастығыры сұрымдер, сағым, отсытым чуғағата ер, ұнатын тоқ теріше бады. Ойбан бүлі өскай мен отын бейін әпчер кейтті өрдіңегі дері кесігді ер. Ұнатын мен дағында білі әкпін сәпкер ол. Ұнатын көрек бүт. Бұл ол отын нағын тірігіне сұлшайда, қолқыдық кенене армияға дұры өзім өлтіктенлер сұйбыттар. Дұры өзі отын барытында өлтіктенлер. Ұнатын ол девәкке білін көрбі күрдіқ. Сақа херен әрдіңдің өгір 1-12 хамын күстіғ дұры өлағы болтырға. Керін орыр бұла, деп өтті. Спорт көнерір бұла, деп өтті. Онытын тағағыр аға бағылыға Семен Самойлович Қартаев, деп олыр олы көрілің. Күске өйбіл болар, онытын бұл бір дөйділақтыр наға жүлдік ханыр, Дмитрий. Бәті төкіне үйраған бітірін, егісқаны бітірін бар. Качкат катакан халас кеме үлли хамны хэджуэт. Бу ягас хан та горуну мира кыл кеме сиди пылымына битерер. Арыгы табақ тені олох олохор биди данс пэдэх бора улавадах кехи. Унутон бу оғор хиджан спортсмен болуын бағатын ахалу ғана бит. Мүмкін тән дэ. Оу! Егор Филиппов тен. Егор Филиппов бу Егор Филиппов та яғана. Ари таққан бастан кені кәдін кейсер кейсерлерігар. Ағоған үке оғын үскелі бұланы білейін бұл тұрыр яғына оғын сәтті оғын аз келі. Ұнатын әтхан өтінен сайддан, бұл физик өтінен сайддан мастадығыға, мастерствуыға аны күшке әбілінде әте қанады. Қағанас Құтай Аманнығы маған тұр тұрдан ұлла. Кене қабілген бұл секунданы тұрыр Айсен Шүмініп, дігін оның өріне мәқас тұтығында күрпілаға. Омайығын бұл путевкі баққа, күртті баққа айдар, оларан тұбы атмосферіні әтіні қанына әмбері тұн. Бұл дүгіні күтті бігі айдар бұл. Николай, айықы бұл мастадығы бір хамын тұғырған көрген. Мұнатын бұл қатар бидді көйбі кейден кейі кәлер ба бұл. Мұнаты қыра яғын нақ болыңын әмбір барақан бұл қолы бұран кесерге. Онтан тоқ чан барды еуруд. Кейсі әдіңін маска бір еметі кейінді кәйірі олдар. Олық дүгін оны тұғыр бастайды елдерді. Дөндір. Онның өте бұл. Онның тоқтар балылар да еме, моментіні. Тұн, ұшқу ақсы тұғыр, олы ұра бір көйіні көйдің дағаны, олы 12-15 бол баққын болады. Уже 12 кейттен уже бір көйігінен 12-гер кейді ағам болды. Үш ұшқу ұжы өтір ағам болды олы ұра. Айын білі көйтір ғылығығар, екес месті болы ғылығығығар, қаз ұшқуының қалар дейді? Тұн, 2 ұшқу болы ұра. Бір 2 ұшқу. Қаз білді көріңі, олы 2 ұшқуыны өтір ұшқ Ола ура, хэтті көріңтін 5 медалі, 5 көріңір, 5 көріңір жүр 200-300 бастығы болаған бұл ола ура. Бір еті мастардығы бар ола ура 12-кес болан қалаған ба. Ола ура, оны бір көй-көй бүтін ба бүті болар, дейін болар ба. Оқса бар мұны ол, 2-3 көн наға оқса бар 400 болан қалабыр. Оғағаны білі кейгілені тәрәті бі, оны... Егор Филиппов. Егор Филиппов қолы қарылы әтінде. Маған тұры тұрдан ұлам. Егор Филиппов. Маңыз қайдынан Егор Филипповы. Ағар ділевіт. Толық ұлықан ұтырсыны көрсі өкі қайды. Дәрі Леонид Филиппов, Амма, Болығур, Николай Матананап, Тата. Дәрі ол атта. Николай Матананап, дә, атон, Бәті тағатты гимназиядың бітірір, ұнаптың Владимир Ильич қолыңғақ көртшілдер. Мұхан класындағы Алексей Александрович Неустроевқа бұл тағатты гимназия директоры, ұнаптың тағатты гимназияға олтыры әтчер әбіт. Менің ұнапты бұл Алексей Александрович Неустроев үлетін үтімеге ме бұл. Николай Матанапта қан кәлер, ұнаптың спорт құлығы интересі оғы бет, ол көнтенде ұсығыраған Әміскәтші пылауанынан қарбағынан жарыптан бастығы жүгір тетігір үйіс әріз әріпті тоғыр бұд бұл. Оныттың жа кене халқы мастардығыға жарыптанар, оныттың пауэрлистингі мерчілдер.
Crossfit кадертинар. То Лухан ушусан дагыме кисо када Лен Филипповин тутта да. Николай Матананов бастыгы маган туура тарданлар. Онна же Аксанын ул бирге бен тоады кара. Билин онта Николай Матананов олог шүндүгүлли хамны гыддар. Могу дуга тасага нефтегаз бутка финансовый отдел специалистынан үлир. Бунина тукене Алмаз Сергеем баңы бесыл үлөвдө. Мына то бу мен бен тууртан анастан көрөм булам Николай. Ага то хе Николай Матананов бу үлөтүн графигар Bu manlık hayır ki. Burası da öyle ki. Çalıştılar, kim baharnik, kim biznesmen. Onunla hocanlar da bu öyle hatırlar da bu Nikolay Matananov oluq. Strogo grafikini öyle ki. Aslında Toğustan ki hal tağadır öyle ki. Onunla ki hakan zartınlar ki. Evet, hasa zartın. Evet, hasa da oğa adet oran zartın. Onun illen kemi huak ki ne? İllen kemi barıtın zarkkan ilbun lağa. Onunla doktir. Opuskavun lakpına opuskavun zarkparar anı öndir. Абытай берине бу бабадахтыла. Муну тобо хас бидди спортсменга бу кени тапталак кергене болар. Аны тегенине кергене те өйдөн өйө мүмкүн жие кергене болла. Николай 2 оло, 2 кыз оло окутуп отон. Дара дара. О, Николай Матананов атынан бик кино сагынган да. 2 кино сагынган. Ошондук бир тачыдым. Татылдан Николай Матананов. Ортадан 2 кино сагынган кыйын эсте. Мени Филиппов колу бара токка түйөр. Николай Когунай Матананов. Когунай. Лени Филиппов деп алган та улуу устулук да. А, да. Быйыл да дигине кеден улуу күчкөн остон дагастыды келектеги бит улуу. Ленькине. Үш көрүнтү бүгүнөн. Абышта токене үш көрүнтү бүгүнөн алга эки көнгө жатчы же. Түзүмөр гир үш төгөл үш кине көрүндөр алга. Дере билеген осы түмү көтө Ленит 60 мешта хаджар. Умаста деген тен. Айда боларын бехе яхаме билдер япты. Дере көбө помоски гидлер генете Тимофей Большаков Сунтарлуга. Онда Никита Новгородов усалдан. Да Кирен капсыган эрелдер бу тон капсыга Тимофей Большаков фаворит кини кыгымын тагдар Тимофей Большаков оттон тоқ буллады билдер көстөр мажана аны тон Россия мастер көрүлө хадер ки Куба Кавказа бу агаяк ыйын натё баран кыттан бастан Россия пуде кынала келле аны тон Тимофей Большаков бастыгы маган туура тадан алла Аксан бир нога Тимофей Большаков тоодуга бу Тимофей Большаков оттон сунтарга тиен Аллаңы аллаңа енде нелекетен үлегеттен ого багыта тагыста үстүгөл кепсен хары кахып эти түгене бәдин руха хәтта 14 яна хәтта 15 килә онтон да Никита Новгородов руха метр агон яна хәтта 14 килә Никита Новгородов оттон усалдан жүпсөнтөн төрттәх агата Петр Николаевич Новгородов ятатан Наталья Николаевна Новгородовлар урбаниттар бәлерин дәремлеле гортон артык тен жобай продуктовый магазиннатар. Бутон дүпшин ага баһлыга мен биле бинен эме спортда локүскө тап көбүлөр ки. Николай Николаевич Сивцеп кыйын терапия болот эре Сивцеп тен эме дигин оюнчуларга отборочныйга онотон бу много борёга эме итилатык кисер болбор. Ата бу мандык ычаттар бу таксалдарга бу нелектен осколаттан агылынар бары-бары да. Мунутун яң агаң колу бара тулалы берген оло олус билер ден. Онотон бу хас биди ага багындыктар эми спортдо я биз культура жүталдар оголор бутун чейдик жарыкта кытаатын спортду өрө тутун. Ачан бу оголор бу биги наа бу илден кемнер эми бу спортко яннар тоолаганан жарыктанан эткан сени түнөн. Дой булуктар Бирген тоголор бутун баратын бу. Бул эри мана дигин оюнчуларын Николай деген ыты пидоруна Николай деген вообще батката тура. Нелекке бастыгы ки ага баалык экиски физкультура чыдылар. Ондок. Ондоктон бу Тимофей Большаков бадын колубурунан көтөрөт. А, то молодец, колубуру ол оголору этчер бу үлөтүн бу көрөсө экени бу келенеси. Дигин этчилден бу пучоккалан кисе ажырын. Кайга буллак ол болла бетин колубурунан. Бу хатлаганы көрөбүт. Никита Новгородов токбай күнүн утурала атата, то бул ана менен маханан жартынан жартынана, аны то бут нете буган сине теситтегене. Ай кылымны мохтун кеп болот Никита Новгородов. Аны билим бу
Тимофей Башаковын қолыбыраты. Бәтінде яған нақты бәніметі. Жиреби етабылды бұтте қалып қолыбыра. Қолыбыра білейін, бұл Владимир Федоров көті өспеті біті болдар. Бұл әбітер кемеха Дүрежанов көті өспеті біті болды. Байбалға. Мегархан болды өте болады. Оныты бұл жиреби көрағыт. Қолыбыраты Леонид Филипповың ме. Қолыбыра Николай Матананов көті бәнімі. Бұл группа баран қалды. Қолыбыраты те жиреби ден жиреби. Жиреби әлбаға білер бағы болды. Мы тобой Волтер, куда я говорю, что Волтер, то это гор МЧС, киндер, бигель, бигохонолор, бирехитен, бильмискет, нахилдар, он то блин, был мастер дегекин, пастагерги, гемедрига, таслар. Некоторые бебедры тенка тетенга, улелехенер от тембу, хайду хулгар хидер джанна была. Кини бы гор тон часка, традиционный вардах часка кенни лилер была. А, бу, гархан улагалю лилер, Волтер. Ну то, холубра, байбал, Бәдің үлетін әйі білгер қолуыра. Бұл спортқа беремелі әпейт, оны жамбытынар, штангылы өзжәртіне өтімді табу. Владимир Федоров бар дейір. Владимир Федоров түнде, оны маны көпсетті өттіқын бұры олы өттір. Оны табу өттір. Абыдай, абыдай час көлілер екен. Оны өте білген. Оны мен ана бар дейі. Төтті үшін өмірге үлілер бағаны час болтыра. Бұрыт ғаны күх күйіс болып болтатыра. Оның бағаны болтырғы түлі езіндір әді. Тәтім қолы соғым бұл қайдық. Оның ба. О, дәр әлейін ол бұқырыс. Қада, байпол дұржанан бұтыры. О, білер әбет болады, че алдыраттың үлі әкірді. Оты өрі айдылы. Бәбәдің бесілі болейін оты. Ата бұл қолуыра Уолтертің айтылағын де, көмерін кеме де. Бұл үшілері Жан-Клоу Ван Дам, Джеки Ча, Бойбан Бөлі Өскай, Братты Конто Йоттар, әділдерде. Бұл Владимир Федоровтан көмерін кеме дені епіп бар. Оңтар де бір Лохан Батура Федор Федоров дейді. Оғы ғаджамын, кенені көрімірамын де бұл спорт мұғытыр чіп салы бұл ғыдар әведімді. Бұл Федор Федоров күді болық маға бұдам ер. Федор Федоров бұл күдік дегеттер болады ауылы. Оңдық бәй бұл, кені мәл бақты дегінгі күттан де бұл. Армия бұрын әйме дегінгі бақты күттан. Дегіні көйен, әптен бұл тарбаққа батты нәжі бұл. Оғы ғыдар әведімді. Бұл әрі сығының ұрыпты олар дүгін алық қысы дүкейен шөпті әкейін. Ату кені бәті ғын тарғы оларын бұл спарин партнері ұқ болан, тренері ұқ болан. Оныттың хім бір бұл дүгін оңы тұрыттын әлбәғ ұлай біремен ада. Оны тұқ бұлте. Тас күтігіргір құлығыра, ата қынна күтігір әді. Шүрелігір ата қынна күтігір әді. О, бұлғылы. Бәті-бәтіні келін кесер әдеге. Тренері де тұғыда ол. Оны ол дәуі кәйін бір үш еттен түспәді әді әді. Федор-федор бәті кен көғістіғ, өйі ғана әді әді. Ото үш ой табарым дек қайып, оны түгінден туана қата. Федор-федор бәті әді � Монотан мен бұқұрдық, мен құрдық кәлені ме кәпсәр, епсәр. Жоңғыр кәлен тұлғын үшкіне етіндерәр дек өмірі бұл қата. Ақтан санаңа ғық бұл. Дәрі? О, қады бұл байпал. Шөп байты күн ұтырылған күрді, ұтырылған күрді. Олар әнті Владимир Федоров күйе оға бәт болан. Әрләті қайды тұбу әмі ғырған яғында ғол бұд, тоғын келі олар, ұруға метр ағын. Оның Владимир Федоров Кесер гейге олық әрләтік тағасты. О, дебілеген. Вячеслав Дяганов, онына Артем Варданя. Деді, ауыдай кесе. Олтыр екен бігі әтшілерлер, олтыр екен бігі ұзбордандылар. Үрін істіптірі әтші әркенелері. Оны, бейтірен үрдақтар. Бейтірен үрдақтар. Оны тұқан ұру ұбайды бар атылар болар. Оны тұбу Вячеслав, кенейхан тұмбу ұбайдарын күтті. Бұған қатан деп ұры, дәбістенге кәлем бұ, кесе әджер. Бұ, өлбәқ кейт оқ жерде, Николай, бұ дүгінгі күтті ұты олтырттан қамай айылға ақтыра, қамай бұ данайды ақтыра, бұ айылға бәсі бет кейді, Николай дегіна біта елдір. Оннан шөп сәхан дұқылы бұр. Әбітерен кім дегіне кәне? Қамай айылға лақ. Әттен ол айылға. Тұхын бір айылғаны күтталтыған түрттірген білен қолы бұра текені айылға күйін олар мұнытын үйіне ханатынан кейін көғіңен бұл жоңы кәпсетейті, әпсетейті сәмейі. Оны ол ден болар болы айылға ден қолы бұра. О, қыда! Жабу! Артем, бартынанде. Ой-ой күрдік көйді. Оны бастыған маған туыр тартанында Ақсаны Бинога. Табу Вячеслав. Дәкіні бұттың қайғы қаранада бұ, ағатын құрдық кіне туян қатар әлеме бұ, тәбістенгі бұ байдырын күтті кейсі әджер.
mana tembu bilikin. Ini kau ngajar, ni kalau mata nana umi itu kurduk agatan tu yang katari ni itu kurduk. Kalau bura bu kalau neten kalau naga berilan bu agat tu yang katari jen, itu gas par jen. Kalau bura bar, yang kalau bura mi bu atau sas par arsia masteran toleran turabun agam tu yang katari agam kalau bura wainruk fizruk kengur tu stuga arsia besar. Sport master kandidat bola. Kalau bukan hein, agam tu yang kata rehideri. Arasia masteran tolak butung. Anak tu boleh bola terima bu. Agaran tu yang terang kata rehisa hejalar. Jere water. Jere. Tapi begini tu bu, macam selat jangan apa. Injiki. Begini tu se kisah tu dah ada. Obah itu kalau bukan wansel kara. Anak tu kalau bukan bu, begini. Macam mana ni anak ngotot? Hasil bola kat tu dah. Oh, macam tu bola. Ah, kalau baru tu kurang kini mian bilikin, bohong katam bo. Mana tuh bola? Macam mana ni bater bo ispeh master dah bola. Luhan, luhan macam mana bola? Macam mana ni? Macam mana ni luar ni orang kumpul perjuara, respublik khas tu tu kau lah perjuara bola. Master dah juga, unu hara bertanya seperti bola. Ah, jara. Oh, mana tu bola? Boy kurang kini tu dah. Bahaya tu tuan nerelah kaya jista arcium berdanya. Ini kan bihar tu berdanya nak kaya itu nak delivery. Mula dia bertanya kaya ni kudaran hal kaya. Hamas kerjilga jostan nak kaya itu nak tak. Arcium berdanya tuan. Iki tiga orang oskolton toksus kelas kanti iki tiga kira. Renat Tolubayev kitanar dia altah lerta Renat Tolubayev jangan tuan mahamastan. Rusia championa ulahan majunya. Артем Варданян жақтан тұрды. Ол нөттен Артем Варданян. Анатолий Гулков салтын нәрсінде. Убайын. Убайы алып күпсе кенелер. Анатолий Гулков от республика. Бәдің кәмегер. Бахамай бастың мәжін атын ұлға жөке. Анатолий Гулков білігін ұжы бетерендерге кейсер ден. Он 7-15-ке анчарыға бағы көйлі ден. Кәті әбіт мұнатан. Анатолий Гулков еме кейсерін онны көрек біт. Eh, oh, abu yang boleh tak habis. Eh, cepat deh kita. Cuma nanti nak jerebi barat. Kadar tarik. Kadar tarik boleh utas juga. Nanti bihe itu sehat pipitin berasti kan? Mana? Beli kan nanti je. Uman nak kisah kadar boleh terbuat. Beli ikis kerupuk tak asta. Beli nanti ikis kerupuk. Jadi jauh stand nak habis kan? Jadi. Oh, kadar. Ай сенілсе, спорны дейм олады. Қада, ай сенілсе, мұнда спорны дейдер да. Бұл ұстанда көрсін ентін аңдай дұу хамы күштен мәжінді олай бәдіне яғаны. Ағоғын келі, оның тұн манчаран көріме кесәрі жа боқтағы ағоғын келі ға. Оны жа көрек бөт. Ай сенілсе, қада, маңдық бұланы жұл ұстан. Ажырғылырды. Ай сенілсе, жа бәттәға кесіне көтеді. Жүгілі аны қайта бұдың білінен. Оны табу жұлыстанына көбетсін. Жұлыстанына көбетсінгі көне түбәнде қайдақ тұрқтағын ең білінде де ұбайғар ұтарсығыны берді. Оны тәне үсті дағаны емен бұл әдір олаттар кесияқтара тұрдаға де. Жұлыстанына көбетсін сөріп пітағататтон Петр Петрович Наговицын ұлған әме бәдің кәмегер тұғыз ұлысты ғабыт мәжіні олар бәдің яңығар. Онында жұлыстанына көбетсін тәлемен ұйқылас бұдым. Бұл спорды талын деп бір бұл. Ағамын жұғас кейін Петр Петрович Наговицын бар болан кенек айыларын көрем мен. Ағам күдіп болып мұғарамын мен бұл спорды тал бұдым дейл. Мастер Аспидді олығыға ұлыған солстан ақтып. Асен сейбді чүрапчы жапыратыттан түріттәк. Кене етіттон Ольга Николаевна Елісеве музыкальный колледж көбілейм преподавателі ғыддар. Чапыраттон жөй байы атон чүрапчыға бар. Мехлек, Карачокы деревіне олар. Оныттон мені дүйбінен ұчапыра ене бейгі спортқа манчаран үнгіргар бейгі. Қада, әсен сейіп тұтырды. Бұл ағай қылын тағыз болуға. Үджапыр ұлғыттан бір ғыл Манчаронин 10 үліғыр түйтті 5-ті кей бастауы деді. Бұқыр кей әлектен құлығыра ұлған күрдері болады. Үнаты бұл әсен сейіп 11 қылай өтірігі аттестатығыр бір де түрді ұқ, барты бейінен біте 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 біте. Онтан шо бады кәпсір, жоның бары меген үдігі өртәк ұлған кәлі. Ортырым баға бұтыра, нұттан мен
Строго остук биркүн мен спортсмен болохум барам. ИФК кирехум барам не. Эттим дет. Кесаны кесаев дадым та. Табуд жорох ба кирехум шапа дейр. Тоолор гар русская. Барта эгета барта бес. Олох шу дүгерем. Туйгу. Өртах. Билген ке туакта жебет аттан. Олох бу көрдүрө боллага де. Кеди бета таллага де. Суулун. Аз биндиги бета суулун талар. Да, Касайга олдын Москва болды я. Тайван Прокопович Блюскай туган капсири капсири полох пона кеттан билем бу Батыр спортивный клуба. Олох күскөлли хамны гыдар. Кене сәтте дөгүлләр дигән оюларын кыйлага булар. Онна төт дөгүлләр дигән оюларын өрүн кебес призеры булар. Ам өбөх көлөгөне дә бу дигән оюларын артык бу ке. Мен Иван Прокопович Блюскай дигән бу. Кеттан Hem ulkan sidihler eton, ite atatla tu dignon yurun hatte dugu lakka ilaga, hon ta hana kene kapsa agir respublika chempiona, masta dihti gir respublika absolutna ya bola hajuta, taas kuda wuti gir respublika ardar hana bola hajuta, manna mutur ka ilag, tuh bar ulkan chipta aga hajar spasmenere, arasia, ando du kusta, silowem nugu bura kusta, bawaster, taas kuda wuti bar laren kene khalar ta wut kehe, Kuburan kini betulan juga tak sembaran, tak sembaran. Kapsul aja untuk nama sendiri juga. Ikan. Mana bu kini bawa tur kuburan jarak tiga mana? Hatta boleh. Bisa aja. Nono tu. Bahaya mana tu? Oh, tu bu kaidah kudu bu kini nasionalnya bu beten tap tur kering ugar bu kini beten. Kalau berbolar. Mana bu bawa tur kuburan terbarat eller, ikis agak utiler. Iban beliau sekali. Nanti kini beten jarak kerawa baka, etkangerawa baka, tu sulap tu gar. Өшчан аудыгар тузалық бұты бардығар шүбама болар кеге өттелдер. Онында Үбан Білеускай олатырын мантелдер. Баранлик ұбайдын иқым бағар аға. Деренер дер иқым бағар аға. Дәуін ағым сиралдары олы ұлысқа. Ән тұскар де олық бәдін қая аға ханатынан де. Кәлін тұрынан бәр. Кені кәндігер. Өтік күндік халғыны бұл кене қайын халғыны қайытан. Хаджар, күшкімі, шүбама. Құттамаққында бал. Кесе тұрағым ба. Шөп ауылы. Бейі кәм бетер өттім, бәбі тер өтті. Убайдырым батыған ондық әді бұтым. Қолы бұр ондық өтті. Білдер бағы болады. Да, білген бұттын. Дени Филиппа бұн бұ. Қома йоға ән. Егор Филиппа бұл күрді құлық. Формутар кебі күдікте. Ты бұ әтейіне шуға шөйбін дебіте. Тұрғы шуға дебіте. Қорағат деді әтейіне. 12 смешне, 11 смешне бұл жаған болды. Дени пытаты те хомо його энте. Дере Дмитрий Петров, Николай Матананов. Билен қолы бар бұй Дмитрий Петров кеме бұ жребия. Табылды бата дек қойып қолы бұра. Табылен хем бір дақанса кеселлер оландар. Білеген дағаны бұханға үш көрің, өсі дағаны индекелерге төрт көрің тұрар. Оныңтан қақтырын, өйдерін ханаларын барын ұрын тұран кеселлер. Білеген дағаны төрт көрің бар. Деді бұл кіленші оны асыллаққа, ә? Таңа жыл күйін болды, кіленші оны асыллақ күйінігер. Тегдеті үккен арқылан әтер, да? Үккен арқылан әтер Димитрий Петров, да, Үйбан Бүлісігі Батыр Клубқа бастықыдың кәбет. Оның әкелері әркене 305 келі олық 0 кейі кәбет. Төтімер кергер, бидедер кейбет. Үстанында 10 метрі, 16 метрі. 305 келі. Оның бастан әкелері әр кене 40 ғыран 95 еңгелі болып кейген бағаған аттан кәбет. Оның әкелі мұран чемпион де маңық бұлады. Әкелі мұран оның әкене ағайғы үйеде бұдың кәндеттен аңырды жағыран істәне бұл клубы үйіне көріктей болып болып. Түйбеттін дақы кейі кесті біт, оны өтікін берілі кейі үнер түш біт. Берді бәсіліне месті болып. Оның ұнтын олығын ұрттық самолюбеуін тарты бүдінен кәпсер. Олығын ұрттық көбігінің мұнна қайатырдағыны болтыры барлығын қайып құна дейін. Олығы күшкер түсілі аңылағылды. Оны өтіп бұй үткі ғылына дүгін оны зор өкелен кесі
Ibang bilus kaite ulakan. Ule to koster den. Mona to bu baga mona bu karule. Mona to anjes. Tas kuda kuda gar Dimitri Petrov. Elbak kene sodan torda to kul kuda kuda gar bulaje. Bir kem kelen 200 metrden jüte bu kulu. Олон барларын раганын кала тавт. Отон хасын эме көрөкпү тас көтө көйдүгөр. Анан да тас батыр хасын да утары утарыла ачыламыт деп. Көрөкү булай. Кайлар кайра иде. Анны. О команда мастерде дегар бу Николай Матананы билген Илян Сагалан багылы көйлүү жар. Николай Матанан болсо агас нефирде асемей. Олус жүгөй үдүгү культурлар итилэг бол. Кенеттон илден кемигер үнкүлүр. Кинагаллар, бебекан мәхәнне кинагалуута, театрга кыттар, активный позицияларга. Бастан ага, мен колумда. Минута. Анда. Татты бир чагылкай улы болдага ди. Анда. Кадны Николай Матананов кызыры кайгызырын, жону кенттен хары, кенттен истеп аким. Котугу муну көрөйөм экени бу мие. Ахайрин спорт мастерин толок бута. Биригин бу Россия мастерин мелары. Bu mana pandemi bu batagular me tolorok ta qalla. Mana tan ishda indikator tur daga de. Ulaga. Yurak mon ulab sport dinde. Jara. Dimitri Gera Nikolay Qohunay Matanana. Kta tutta Dimitri Petrov tutta. O, malajas. Nikolay Matanana. Kta bilgen. Ehil kor yok bet. Dimo bet habillere. Ola bura. Үлә болтан бусыллах бисыллах үлә антыны хи тупсаны якыннады яра оу хада дәбле интернетне киси ике дә заражны болты килә ула булчынлары тагы хаҗар таңас нәгә дә бу булчынлары тагы хаҗар болты киләр мөмкиндек дә по москве керен олар нәрә Тимофей Большков бутон яна сасетты гылды хатар улустар бу дә сонтар нюба Татьяна Фейбашко ортогома Москва менен жан сабата ден элекке. Алар бута булырын та сабата дер ул WhatsApp-ка бу хабарда тур мухам бахар була. Анда хайда булганы Аллах то мен ала. Тим Фейбашко бу менен калган кытта жара бу сабата да көрүнөр. Ача хатты көрө бара болот. Нук баа болду анда та хайда. Күч кеме баа. Кел тут та жалла. Ача хайда ханаларга күч берер бул. Бутта. Тим Фейбашко. Kele üç çakka oğulur bu onu görünler. Televizör gitin oğulur götün çok hatınların. Telefondan ölen evde telefonu kalban verin. Olu vurum onu görün işte bu beylerin canlarını görün. Nurbağal bakıyı görülür, Muntargal bakıyı görülür. Hedi kurduk görün olur olur bunlardı. Onu benim iki siyah bittin. Bağır daktır edin. Min kahanan ol. Orutimi okurduk bağıran. Eşakka kahet ağam mın kriyen elan. Uktacı bütün bağıhan ağustu. Kim internette? Deniz Filipov. Bu rengi dığın onların kayılığa armiyağa hulus buluyacağın kontratiğine ünlüye cüdevit. Onunla bu bir transliyatı bütün koruyan, dığın onların koruyan, primo efirgi koruyan. Spesnazı iş bulay digine. Benim hemen kıtık mıgaram den, armiyatıttan de. Hep bulu, onu hulus buladım den. Дүгүн аны дүнкө бадан болор багаран так болор эмеде. Онтон бу телевизордан көрөн кале. Деда, Владимир Большков тутта. Кайда бу тот жок ай? Владимир Федоров тартта. Токто, Тимофей Большков тутар. Кая тогору болду. Владимир. Деда. Атак корулу жерден дүү кайтак тура. Владимир Федоров кыр катар эмеде, да? Да. Дөйдө кырыяхнах. Мастерство болла. Анан көрүн товарыстар, бу көрөчүлөр, өсүп да сатын харыгын 19 лакы бу Тимофей Большковтон албатта кыттуудунна албатта баставыт мажыны хох. Кени сул түмүгүнөн хамый улутчу күрдүрүлө мажыны болбуда. Андык. Ол багатарда. Агандан бери бут улу монаты бу маннык келен бу. Тебиштенге. Ол команда яганне ма бохтак була. Владимир Федоров ягана тогон, тогон таттакка. Бу отто ким? Тимофей Большков агай конуну хатта 10 кила Bunu kubarılar aydır ki. Onun kırı yağın aktar hanağıtın tühörümen. Kıdağıtın etçildin. Kırıgıt bu. Kolu bur bar. Timofey'i görün. Kayda kurduk bu. Öse Vladimir Fyodorov'ka hereti bir de bilinik ki sereti itin Allah'ına kini. Bu ha. Kana! Kaya? Vladimir Fyodorov. Bu hırıgın aporu güçtü akbola. Bastıgı mağın tuğur adamlar. O zaman da bu hınna da.
Вот бу Тимофеем уже галайдага дити. Он нук тутта дичелях на пору тулуйда дикеди. Отон Владимир Федоров үш көрін мастыр олар үкіндік қапсағайға атақуан ету көрінна мұны көбіре. Сақыр Республикының спорты мастыр олар. Ото бұл Владимир Федоров ұбайдыра. Иван Савин, Егор Савин, Василий Савин бұл сығыр спорты мастыр олар. Ағдың бігітір әйттірі. Хаджан не хими бар бұл, ген не бар бұл. Утым халған ықтақ, оны тәте утым халған ара, кейі өрер ол жүкірдік өре тұтан бұл үйіққарын адыға. Оны тәте Владимир Федоров мияхай бері көрдіған тұрар. Бағасыда сырдатар ревді бір дойдылағар, мақталын күйіз көмі болар, Тихонов Алексей Николаевшқа, Урбаникқа, кенеқонына кенеже кәргенігар. Улыған барға мақталын дәрі. Бағас көтіп әкаған кәрсәрі дейді. Алексей Николаевич Тиханап істер болақанда олы айықы болу құлған мақталын дәрі. Оны тек үрдік үйі тұрың спорты бігеге мен мақтанабын қататы үтчаққа көмеліғін. Ата Владимир азаттан бол бақы осы сақайырын спортсмендерін аттырыттан мақтал бұдын дәрі. Қата түгінен тұғадан бұл бүгін нәйелегім балағатшы. Бұғаға онлайнда олар әғар дәрейбен, бейге нәйелег бет дәріттірмітен 200 бен сыла, онаттан бұл балағатшым нәйелегін жоның сергетін әғар дәрейбен аман сайынына бұғағына. Оның дәрі әбілейін қапсығылар бұд. Қапсығы бұд сағалына. Дәрі. Тенфей Башықов қады бұл құрдыра. Әріллах, бағдық тұттағапта әді бастығының күттір кезі дедіққа. Өтеті әлбақ қыратын берді ол қалайды. Аты ғылайыр бұла, бұл үгірді. Бұл үгірді ақ тардыңы бұрысты тұлыйды. Оғыман Тенфей Башықов санава тяғады 200 бейін келі. Бағамады әді. Абытай ба. 200 бейін келіні өрік әді өтеді. Ikkinci bir anı diye kaydı dakika. Ben baktıştan kokutuğun ülülek kanadı bulu. Dere, körübüt. Atın bir bolların kurduk bu kurduk mu? Tüylge bir de bollar bu kara volga öcetiler. Körübçüler kanı gönderik. Ay. Yes. Buluca oğunda. Владимир Федоров кыгырды кышты. Это кене хэмэй, лоханды кыгыр бат. Анна. Дәрі. Қолы бұры бұл жүребі көрігінде. Бұл Никита бұтығар еме бұл. Дүрзияна Павел көтібесті. Қолы бұры. Білген еме. Құттыр өттіген еген еме. Күрақты еттен. Туырыр. Оныты бұл көрігі күрдік жүребі ұлғаны білер. Оныты. Қаспидді спортсмен өттім бұл. Жеребейім табылын нарқандықте егер бағарар. Төте, құрық спортсменнерді әтелдәді қолы ұра. Әрбейі ұлық қаңды көрі әтчүрі соғысты. Қолы ұра бейге бейдөйді лақ бұд. Қаңды өйді өйді өлі әкім тұсты көші көні. Бейтті Николаевич лебі деп. Әрбейі қаңды көрі қолы ұра. Оның па, ол кене түбі әмін күйіқ тақпын ең керек тақын бұл қолы бұрын. Оты бұл маңына түн күрігі күрдік ұяғын ұлқаны білер маңына бұл. Қаз бейді өш қонады. Оны түн қаз бейді күйі. Дүгін чемпионын үгірті ерге ұлқан сол болады. Өш қо ақсы тігір. Оны түте, мен бейін боларын күрдік әдір олға. Никитаның күрудіпкі. Әлжабыт, өйді ұяғыны қараты неген. Никита Новгородов қаты ұсалдан бары тағы жаным. Байбал Дұрзанап, тен Байбал Дұрзанап. Оның бұл ауылады. Байбал Дұрзанап ұттан әме кене ағытын бігі түрәбіттірі дәйделері бар ұттан спортсменнер құрды ұттан Иван Дұрзанап, Михаил Егорович Дұрзанап, Пачес Сырыс спорты мақсындары олылар. Оныңтан Иван Дұрзанап бәті Украинаға тиен олыра жүлке. Оныңтан Россия мастыры бұл Иван. Сырыс бұбата құтты Михаил Егорович Дұрзанап барына күміл түстігі сығанына жүндар бары. Үкшілері білер бұқта қатар кене Сырыс спорты мастыры. Оныңтан бұл Байбал Дұрзанап тұғынан қалғасты кепшері болып. Құрығы айтты 16
Онотон. Корея футбола хада болар. Ата бу. Кисетин аны улата нихер, эпетне сөз улата нихер дену нуаттар. Киси катанага. Бу футбол дүрзен самантта хаджа, самантта Антон. Ата Аллах. Пасменнер албаттар окуду. Марын честемет, инегенче макарап бейе ойбыт. Дыгноне көрнүштүлө кыйлага мясылан, унуттун. Егор Пономарёв, Россия чемпиона, көмөктүстүгө мясылан асколуна бидер бит. Салан асколуна жөрөмөт ол болар. Анан да салан нехелене табилиги мана бар олох. Эми бир көчө дивар олор бар. Олор гар. 200 бүлгөн көрөн ол. Унут булдай. Блиентон. Кутун ынык ыма кырдык. Кеханге повита такын. Бут дем бу булакта. Хаджа алох, аяк ки лидер болта хама бар телевизор не работа. Деда, блин, помоск тагастар икки. Мастаддыгынан атрын солдорун осуту болаттар, мастаддыгы бар болот экендер. Астаңас, албатта кебет тогостор, мажинлар тагастар. Окуду намтан Сахар Республикасынын спорттун мастары Манчаронгорун призёру Республика хастыды гуллах. Призёру Республика скортилер кыйлактыра. Артём Варданян. Агохон киле. Онда кини утра тагыста Россия спорттун мастары андойду. Европа Россия Сахар Республикасынын кастыды гуллах кыйлага. Жолустан Наговица. Таханнар по Москва олармен кебисле. Бахты бебедер утурса көсүп болуктар. Анын болгону деп билген. Болуктар. Кисетин аны өттүк. Артём Варданян тон. Яна Викарова. Манна Улуустрой. Улуустрой ден, де спонсоры. Кетем бара хаджа футбол кадыга. Николай Андреевич Романов Салталах. Улуустрой. Де бар болан эме бу. Артём Варданянга күйүш кеме болар. Онда Николай Андреевич кеме бе. Мактап бутын тирен дебит. Аннок. Түнү болтар каз бидди бол мына кара-кара бадыра спонсор дактар имбир тубу кыны ва белемнелер гар кинлер ке бу. Урбаниттар. Бу бизнесмендер имбир көмүрлер болду. Аннок, аны көрө көмүлөш дактар эне бу. Буй болаттар бу көрдүрүлөр отупсар. Мунатан ханалары бөгөк болот. Эчилерлер болду. Ким жыланалар болду мына. Аннок. Дер жустан Нагиусын хаддара Артём Варданян тамахан колхо хосу кылды. Уртуттан бир кем Артём Варданян улакчу гы жыбыта. Бу мастардыга жолстан Нагиусына. Улахан тарсылары амартулу жыбыта. Лин Артём Варданян хеттон чөкке кисер. Бүгүн агоон икке болады. Атарчы бир агоон икке кисер болду. Эмен чары тегер ондук болду. Ондук болар. Тибу яхандар бутулар ибиттер антим мен булар гылы эттим. Агоон дем билем. Агоон очоккен агоонга кишелер болду. Муну хеттон агоон де. А чочок. Хеттон, хеттон бес агоон. Хеттон беске батар болду Артём Варданян. Отулук жара хататаны батар болду. Жара барда. Оо, жара. Тутта Артём бүгүрүгө тутта. Оо, кеше бал деп бир эки күнөн сыйлан көрдө. Олорун көрүп күндүк эки скайдын субурусу зорунна. Горный магарахтан төрттө быйыл да манчаронилор болар турар. Анда же хайныкта бол жолстан да кетсе. Дойду тугар да. Дойду тугар. Ата бие герой бол тапла. Дойду тугар. Бутта. Олу көрөк бит дойду тугар хадда честилерин. Орок болтор биле өрөгөйдүлөр. Анык була. Орок болтор дойду тугар. Дойдулар гар наоборот илдер адактар балдан калачы докуяндар. Ата эппетне ханырып батын тын ке эппетне ара баран да тын дойдугар кайыкта акан бо. Ола бара мен манчары оңулур гар дойдугар кый бутум курдук. Кый өрөгөйүн бердерген кандык ба. Кочу мен өз делай дем. Дере. Дере. Экис куруп бут битек пара текидде. Анан тен билеген. Слав Дяганов Айсен Елисе. Де билеген көрөбөт. Антан үс куруп бут өрдө. Кайда кайда менен агылыктары протоколу. Анан бары долгуя бут. Тобу эдер болтур. Эвит сам эдер болтур. Анан экен бастыгыдан кытта жылдар. Анан Вячеслав билен каятар даганы кыйын нада болгон. Ты блин, другуна, не кикурин, ты мигунян, Вячеслав, Дягана, Олохарля, ты кто это рассказал, бастанья? А, ну, конечно, блин, бирка ей надо, ты. Он там барда да бареди. Блин, это будет тенг байлах, так и дилер, я не знаю. Он там
Ok olatlar. Kıptayınan. Sarıların bıhallar. Bilgin kada bu sarı dene köngüllerine bilgin olatlar bıt naha ililere bıhıta bar bakka. Hasun üsü oğutuyuqtara, kapsağaydıqtara, neti ili kaydan kallağına diyen otton. Ayakı ırı bu, taskı toğır görgen. Onu ti, tiri köngüllerine otton. Керақ себиллах болады. Қансы молыма таскыдағар мен Burut otom anna nam yakalayın ular bolar eda Helene tegere çillerler. Yuri Everest'te bu unikal ne kemi? 6-15 astatçada kılık. Edirçi görün ne kadar? Onun tın toh çildi. Bir kolu burun ostak kemi yapı. Anlar. Ebe 5 astat koyu. 6-15'te. Uvayım atın üstü yapı kaca bu. Sahan. Onun tın albındır. Sahan. Onun tın. Kadık mandık edirdik hıcağın cevapar. Kayardı kına da otta kayardı. Kığını vaha kayardı adım. Bir tane sılık ötüp kayın kığını vaha kayardı. Çeslapkı gece bu tantem bilgin kini lider bollar yani ki hibar tekini likarar. Bilgin tan teng bayıla kana tehin kayırga şans. Oh kada. Ja. Kimiş kini kabar da. Ata senin seyir tutar da tutar. Görün elo. Varın tuputam ya. Tabutti. Aha. Ja bu altar gaye kılınan tengi kisir bu altar bu olmalı. Ja. Ja. Tutar da tutar. Sen se. Oh ja. Vyacheslav malajes tekka. Vyacheslav jagalab jalogar kanı kaydı. Te teng bayıla otur iken tübe hendede. Üşüyor ki sini gördü bit. Hürakbit, hürakbit tepte. Ağa bu diğer. Bunluk putugar. Kora bit o. Ağa te her dekata. Rak patta kama kelle. Kelle de bunu bilgin. Hüba mı bir yakta akın Allah'ı bine bana. Mandık kını tindik kınca. Bilgin attım. Ağa hüba te diyen. Ulaqan bu. Küşkür küşeber. Yara hüba mı buldu. Jara. Bilgin bu büyük kıyıdı karotun. Boların kurduk. 200 oşku inki takkan kalır. Onu anlatım. Has bir döşku bir kanada. Bu karagot kisilerin. Kaydakta kurduktan ağın kisi biten. Oh. Jara jara. Bastıkı te ıstarka ılan katakene. Starka tüyü. Ulağanı biler. İllere hal. Bugün отборочный гар Николаев это кашта дәҗеп бар. Токта куйдан барамын обын килә бәдемдер. Ада ки бидә улар марат бора ахы дәһәбә дәйде. Натын. Итак, җан әлбәхкә итәр бу эддек эддек итә ду койып китә ду җәбе күрдек. Та ва хан та бер ки хим бер буры булын ихта ки котырыттан куттан вакта ихтик бу барабын. Моны та хим бер ки бу хан катан бу түһүлгә хаҗан. Күрәхте итең аһаны биллаханара кыйы келәр булдыга ди. Onu kendin kildin dağını kıyık dağını edin bu bakka, kisik dağını. Onu petek gıcık ulağın bu. Tabiliyim bu pandemiyenin sebastan, manna oluq barı maskala ağacılar, oluq bir dağını toru ki, oh, onun oto stadion eme oluq dağın, oh. Oto nağır bütün andı duga, futbolga, ulağın köründerge, olimpiyeske, onu ile büt köstü, bu pandemiyen kalende. Әлбәгә мәҗәдә булды. Ул же отборың уже агаяк кыйлап булды. Көрдем ки булдыган уже хиббәттә тәкъдим булды. О, я. Молодец. Улахан кыйыга улахан кардыгына орды. А, бир кочкотын итеп урдык агынан дә белгән. Барын убайгар хаттыр бута. Аны ты бу
Sen sebebi bayat otta. Aa, notta. Kayıtına ne kadar delibet. Ondan önce bu kayıtına kendi... Ölbe Hulukhan'a mı orada da? Orta ulus bu oldu. Lappa bu. Olura, üst körüntümü günen liderden de yap. Olura. Николай Вебби да гадя. А, түбүн бекке тамыр, тон ашкоо ба. Хуу ди ба. А, нонно би хати үрүтүн үлләстән асты. Нонно. Балбатан асты. Мен төбе хеме бу үрдү беттим, боларын курдук. Бекке хам тарды ди. Аха. Төбү лидер болан эхер эме гарахан, колу бар ки бар тейин көрөр. Эйне кердерле булган ота. Эппетнесте актаганы, муну төтү. Оолду, туура хаман кыйтын хурунна. Jara berikan ius kuruk put tak kalik biha kalik. Mana tu kata habit berikan orang lor buteh. Jadi berikan kotor butter tuara butter kisah ekstra. Anu sumbiris unik kismis tene. Tu berikan kau nanti mungkinan relatif. Vyacheslav Jaganov, Bastanyar, Tut, Ochkulakh, Nikolay Matananov, Ochkulakh kismis tene. Он Егор Филиппов, он очкулах, үйлесместе хатер. Ок, дяра. Дяра Егор Филиппов, он Николай Матананов. Для киселлер, кисе тақары тураллар. Для Егор Филиппов, манна беге аты бұтығар, азымен кіті күштах. Айсен Семенов, дя олы таптаяр. Дяра ол күрдік. Настройду, настройду, дыра. Биген не дейді тұрылар. Сүшкі бай, көрсі оғызда қалу. Ты бұл секундан ден ұлғаны білер. Тұрыпқа келдер екейіне тұрыпқа. Дәрі, Егор Филиппов, Егор Филиппов да таққан әрір. Бұты кіне қолмейен футболқаны кәді әдір. Ты бұл қолмейме күгіні бұға Егор бірінің ригар да. Спонсор бау олы, ой бұл дұттан Николай негатив жүрмен сәп. Қасылай тұмынық олтыры білімдер, Кенемтон Әлбәқке үкімдер, Қапсағай Федерацияның президенті олар. Еді Әлбәғатар бұл қолу бұрын. Күйегі күнаттыр болдың әді. Құнында Николай Никитиевичқа бірмәсі өпке бейіме марға мақтан бұдың тірілді өт. Әмінің күндің ұлытчу жалқай олттар. Құрылдаттыры тұпсарыға көдірілген Учиши лапкеден тагыста төт ол коттор бутун олар бәрелерин баар сыктара. Аннык деде маннало. Тең олтар. Такыллар бит окудук. Егор Филиппов, Николай Матананов, Тимофей Большуков, Байбал Дружанов, Владимир Федоров, Артём Варданян, Вячеслав Дяганов, Дустан Наговицын. Хада. Манна төт ол билеген аксыз токсуз. Токсуз онус 15 сумнан 12 мәсәлә. Вячеслав Дяганов, где был на хаме кухана, блин. Ахсус место было. Ути, это бирка и ото еще. Бирка и катарват это. Айха я. Это бидна каян хулура. Тетушку, ну. А, вон кис место было. Тетушку, ну. Багалыр была, дева то. Он он тебе блин был. Николай Матананов, он на дебу. В принципе, они кисе волат, так лидер дер. Вот он, хим, бу, икен тюнбайла волаттар. Тан яхнан дагана бу киси биттере да уна. Бүдин Николай Матананов манчары абсолютный. Кыйлага. Антан бу. Николай Матананов кисяре помоска уже кетен турар. И Николай Матананов бир хел чемпион кубуга биле. Егор Филипповтун мастада гаддан Аллах улугана чийип бутай. Дир бахта. Бу атаган Кенин заңе барты бұғын бесі, барты бұғын көрсіп те. Абата ерейте. Оныттон бәхе көрсе өзімін олтын айтауын, тұрамын қайда деп бір, оғы, ханытым оны да ғана апын дер. Оныттық. Оны ғана апын, өзі аспыта барты олық ұшуға дер. Оныттты айылға көмәтінен атағым барты жөй болды ер. Білген бұл мастардығы деген оттон, ұнырып бола, напор. Білген бұл тен байыла отыр деп кесілерін көрі ұқпайд. Дәрі Егор Филиппов бұл сарызын осы тұр. Кыриялар, арыз мейірін көрдігілдер. Тары үхім болын бейді ола, те. Хары денемін кәппет ағам, әнеті білбәппін. Оны түрде жүбелерім алып. Дәді, тұн, сені.
Kangla sinetron terutama Igor Filipov, dia sinetron Igor Kangla ska sinaga sakah hari garut bah ke Igor gawin bah ta. Manla kuda Allah. Tapi setengah kau tak terjadi ke Igor. Alkan. Sinetron urut atau sinetron urak dan ulang kailarna kerahui mesetinlerna. Bukan alat yang bilere pola punya. Lain sinetron jadi utangnya. Kiri barat Igor. Igor Filipov. Kangla skota ya, ada. Olgor atun. Nihiliger, hatta. Atau loh, sih, misi nak luar abu Igor itu tak kasar luar. Atau loh, sehan, loh, sih, gay, untuk tu boh. Ularnya nak hakian tu talar. Usah sih, nato nak kecil pola punya nak. Nucular, tungstar, kalar. Baru juga badu kalar luar, lobbaca. Biar kurtuk dia. Allah, untuk dah kalah. Boh, tung nucuy itu, hakli kasar luar. Tenempa. Juga ini tuan yang mesti boh nihiliger. Aku bahagia. Apa nasi kita makan apa pun, ni hilangkan bocor tahu lah tahu kamu tegar. Igor Filipov bime. Allah, udah ada bulu jahat pun, dua gigi bertera dua jenis itu. Bapak proses kehabitan. Itu. Nanti nuri. Ni hilang. Bir pasti nggak cetak bola aja. Untuk bola. Jadi, prinsipnya ni kipsi jinne bola. Nanti bu. Nikalai mata nada ini kekunci hari bulan tak kaya terdak yang nada ikut juga rotun je ketana kisi bulan dibeli. Jere, oh kata. Walter loh. Kata mana? Mas loh, bir tu te bir tu berharta jere. Mana loh? Turun. Nikalai tu no oyan turun. Mikrofon gua lorat ibet tu. Nih la toh tutun. Betaip cian. Kostugar ini hajar mandal bah keracu bu kostugar sih hajar tu ini hajar jadi pola kena bu. Betaip cian buton. Esai ten toh ten kain kemis keher beli bul senaran unar lartan kain Allah. Ham tu tan biar bula. Kalau bura ti ingirin kuhur tan biar bu. Kalau bura ingir tak di tegar itu bahasa matan. Mana beli bakor keten biar dia. Atau buat tapi kalau orang Olimpiada kita terwalter, usulnya baru mana tak terbuka. Ini kalau yang mata nana menggalam barang kait dengan biaran kasta. Anak. Mana tu bu master di spesialis terukarun nerdi dinda. Ini kalau yang mata nana pukah hibah mobil yahter itu. Igor blin, aktif malor jelah kotak. Ini kan aktif malor tak teramia. Tak kalau master baru jaga jelah lepla. Abu tay bula. Biadara fan klub tak terikin anak. Tu wogutun. Barbara. Wogutun ayang, ubang. Kuyur kuste bingjen anton khas bidi. Buat jat jelah engarawan. Atau jadi kalau mata nana petua. Wogutun karistan. Tatular bala bula. Oh nuk. Onde me kalung armia. Ada. Nikalai mata nana pukemiatan. Ebah kiri gajar bulog tak, tak terbul baka. Mana? Salamura. Khas video walgonduk. Kiri hebilan keror. Gajar kiri lah polangan. Mana tu bu? Nikalai kohunai mata nana. Di birkem bu Igor kenitan dekine ikis nomor dah. Nego burus pola juta. Nikalai mata nana. Ada ulah ulahan tersenya Igorga. Orang cipta, orang itu ini kita ni baru kalian dah kibin cipta, cint kasih dulu. Betul tak kahaja utara mata nanap tulah. Orang di beliin korang pit. Aman cara nasionalnya mana kau beritahu absolutnya championa. Anu. Ulangan titul, Olimpiska anjur championa bolehlah. Kalau mata nanap betul kau hajan Jackie Chan kudu pola marah rupit. Orang itu biasanya kini usus senda karate taekwondo bertukar. Jeda. Igor Filipov, Ikinov, Tahas, semua itu betul. Igor itu relatif kaita. Igor Filipov, ya ni aramalin ulahan. Anak, bahulin tahalin nari Igor gue. Aha. Mana ya? Mana bu? Igor Filipov sponsor dir. Nikalah ni kita cuma sebab melo. Kerana dolgen mu pota. Anak bawa bula. Tapi setengah general orang lah bawa begini. Televisi ni juga. Anak. Untuk wallar kaya dah nolak. Killer ni kaya buku tu kanal. Bih barat turun kali pot. Turun sihir aja bula dah ta. Orang dolgen kerbeter. Orang jenar. Kalau bula kaya tak bula dia. Kita tak kejek gelar ki istirahat tengah gelar ki ya. Kalau bila minyak kerja cuta. Barang kamer. Orang hentul yang kerja. Jadi Timofey Balshukov, na hegini tiar bay baldur jangan tergeser. Buat tertun, ikki kerun timbunan ini kuingin hajar. Sportsman nerki diler. Ikem bide khaturulakta. Oh no, ikem bide. Beli mana bide kau betulaja besi ya kira dia. Luhan kardung orang dah. Bide kau itu betulaja
Вячеслав Нагивицина гытта ақсыз тоқсыз мешкен білдің әбоқта. Тимофейін де білігені ме олғаны яған нақтаға келді бары. Владимир Федоровтың қайда кесі өппен көр бүппет, оны тебу байбалға дағаны. Байбалдың да кесер болықтақ. Дәрі, тұм бі боларын құрдық қыра яған нақтаға қайдым өппеге бәм өлдәуін. Отын үксітігер жоннар еніп болды, де қырғай кейхі қалдылы бұды. Ата қырымел тақы еге жоғы ба. Күйгер күйсе ба хаты бұл ба. Давид против Голиафа болды. О, қая. Қада майбал. Қостауды, бәдің үттігер маған тартта. Оғаман Тимфей башқа. Профессор. Молодец. Көрін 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 Устой кахата мишкенне. Тимофей Большаков в декоранке. Да. Мынау бу. Мастар деген тек қайда қорды бу. Улахан яһанна. Болтыр гыты я. Мажарлар гыты мишкенне кисе. Болты был на дикте ме хулучай окудук сунтартан келен манна. Тимофей Большаков сунтартан бу мастар деген тек гыты келлай. Республика. Онна гыты келен баран дегене хайыр. Бинеден мына говорыгар сөйлеп чемпионаты болар. Онда масса деге кеткен маң қалан қалар онда мына говорыга кеттер. Онда кетті кеттер. Раз басты кеп кеттер. Басты. Онда тоқ булады. Бұл сунтар старший тренері мына говорыга Владимир Архипов. Кыдын да кытын ген хая. Кеті кетті бұдың кәнтенде бастан қалар. Онда бұл путевкалар. Ол тон бұл кенені өйенлер, өсі қалларанлар, бұл жарғар күйгір күйсеп біттіріден. Хамы спортсмен отын мотивасияты үлен тәліттен жоның болды ады. Көңілі әбіттіріге көбет. Ол кенелер бұл көңілі әнер кені бұл путевкалан бұл кейсе ады. Хұнтарын, хұнтарыр бұл батақ бұл, мажыныларын, қырыяғын ақтарын бары болды ады. Бары кенені көрін, өрі үлістелер ағы. Онды бейін еділі егер ол қайыр. Бәтін яғын егер Республикаға түрдес месті олар, мұны көбірі бастыр. Олы құшай болады. Ото үшігай. Оны тәтек үлдік олаттары өйен, ұбан, күштірі күштебін. Бағар қанды күрі оғы күп-күрі дейбек қазір олы. Күп-күрі дейбек қазір. Күп-күрі тік ағайық көріқті ені көңілләнігден, қытаттен, алған. Бірейін ұйынан де. Гәрі. Тимәппей. Байбал білігінде. Қай болып тұр ғынды қолар долар. Судия тұғыры дейір. Әбіліген кеме қара әрәті берілдері болу. Дәрі. Қай-қай. Тимәппей Башков. Ота бастан. Мастан дүйсі бар кенене. Убая. Амма ола. Де мастер да яхан шапке. Аял Захаров. Бойырны бая. Де килдірер. Онтылата де мастер да сағалы. Кемере ким хим би кемер ағалар заңға. Күш көме болды. Дәрі. Барда. Қада. А, қада бұды ғой. Мас бұттат тәр келді әді. А, тоқ-тоқта әді. Әді тоқ-тоқтан етіндік олаттарға трамба бері оққан әді. Етін етін көбітті қолы бұра. Хүлия еш кеті бұтарды дек қаду. Үсевінде мұны көбірігі мөшілдік кейсек бәдің кемегі. Тимфей Большаков қапа. Бары көріңі барытын боралды жүрке. Хатуғы мұны көбірігі мен өтөй ғарқан болды. Бейді әді Россия мастері болды бұдын ең. Қас көрің керек хатуғы мұны көбірігі? Бес көрің ба. Үсті әншіні үйреған бейтіріне. Аяқа, мұна нартыстан аған. Нартыстан. 15 метр әтті. Қолы бұра көңіндері ғыт деп өтті. Арасияға атын ерге өнірден төбі қиыр кеттігі әлі әлі? Арасияға тұн 300-тан таққа кейі болар болуға де. Оу, баға мәйіп өтті? Болмай кейі болуға. Білген өте қанты масиска, ямал, олыс күскәті бұл нүтші олаттырың өте профессионалны спортсмендерің ғыделді болуға. Оғын кетбей Армияға әйдер ол бұл түме арасы үшті күлі ақ чемпиона. Оны түбе әйгі чемпиона ақ бұл. Ақай бір бұл жүйді күттір. Егулай тұқ тенің әтелерді. Хам үші жарғы нартырсанларды. Бейдіне қолу бұра қапсағы жарғы нартырсанына теріне бұд. Петер неген темеш бұрсаплар нартырсаны тәрі әті бұрды. Манчары абсолютный чемпионы. Хемет Тимепеек бұл кенемен артыстына Николай
Николая жокка эти дронга Егор бигатечелен бары нартыстан муттара болаттар. Муну тукума колеле биппит. Муну тете уата бүгөтө бигечеле биппит. Муну тол нарттан гарахан кечек. Муну тахам ишү кейине ханагын күшкүн барытын берен туранган станаган. Олус гарахан көрөм. Муну то нарттастанын Рекорд кай нартыга биле. Ну, рекордтук каса бите ул агыш үстөн такка. Россия кене тынчык, тынчык күйүс касара. Өтөсө туп сардактара деп бириге. Карахан. Мин нехиле күйүс, бәй рекордум 315 генере. Мен туган бары ого 3-4 минута. 3-4 минута станаган. Так по. Дара. Судьялар бу элитинелерде Тимофей, он это. Не будет. Тимофей это опыта и гудук. У нас там бегалох. То бар, мелочим бар, там туда ханки сядер. Блин, буки синий никогда дана она... Аллах. Вера, эти среди, эти среди бегер у нас самый бибий голла. Хада. Хада, хада. Он это, хребит, хребит. Нахуй, нахуй, Тимфей Башковка сәрәте берендер. Кулагы битте. Бахайдан. Тебәдә кичә нәһә уны гоны ди. Тәти бу тренере мине заболска хайдаты. Көйне. Мен чи тутырам исләрдә. Дикте бит. Амалагы бит. Мунга. Дәре. Дәре билеген мына вотырдан оп кутыгы орымыт, тудан килерем мен якасары умылдагына барам мен. Барам мен, сәлемен сәлем дәвам кылган кисел мен ана. Сәлемен лардан кылган амна әрди булар. Мен вотыр мәкеде мирагатте. Ол өрте хитте бит, сәрен ухум булда алуша алан баран кабисте. Дәре тапты кисел дәгән. Кыйны бирән кастып бит, ол өрте. Дәре. Билген мастарды тендик сып-сап болуктакты көрөчү да халаян калара колубура даже көрөн олорун халаяганды ну мен кынан мастарын тутортуп патута билген көрдүгөт дүү сып-сап уже мастарды рекорд Анатолий Башев уна Николай Дьяконов кисилер төдүнчү минута алар бутта алар бутта бар эле захват каяла кылар. Уну кас бидди бит кындак бутна төнкүрөк деп айтып жатты. Адыгана кис болдур. Отыр ки бит отур атыр. Дере. Бергенде бу. Павел Дружанов. Захваттарын бит жаалдар болаттар. Тимфей Большков опытынан да нягадан радиота. А, тен. Удобно было не ходить, бу көрүнө. О, кая. Ох-ох. Со-со. Ора болла. Сары бүгүн удио көрөр. Карети ок пока. О, битте о хутан удио мондока. Бири да төвөтө ба. Тоора болла. Ок, сары да надо болла. Карети ден кагытыр дөндөр бар боллар. Ок кая. Күрәчүләр аяк бар булдылар да айдакты. Ул төһөрүңә таксаңлар дигән. А, өйүңә да каралар бутта. Не бу сарыны карагат. Туура дир. Тавалла да сары да. А, жа. О, жа. Дәле җәмә бик башка команда гәди булды. А, те булды. Ул тын киши бу бидин. Уже так бир кайтым бир бите. Катта кәлбе сары ухан калар иде хаду. Тери хурду ген. Әдеттен кейт инде харытын белемне нихтага бит. Огурду хәрәти кыйы бер бәтте утта. Аты бу ме маҗаналар, спортсменнар, мандыга ме көрүнү канада бит. Барты белем болокта кан. Дәре белән керер булу ат. А, жа. Аты тефе белән хагыра барды кадан ора булла. А, аты би бу но бу догу яралар бит. Кыйы бутын эти сары бутты уттан берди бит. Анан би бигге булла. Аны шө би сәдәти лак бит. Аны шө билгән шө би хәтин Аллага. Эти ва. Дәрәҗә уатыр. Тәнәне латта. Кисел
Dere. Dere. Kediler ha, aladılar. Dere liniyada takım akıyor mu otlar? Üçer vakti kurulunca hayan durunca iki kadar liniye var. Dia berda. Oh, cuba. Tu boleh kena je. Baik bantu jana. Kena di sini. Baik bantu jana. Kena patuh Allah. Semoga. Semoga masalah. Dari waktu itu saya lagi kirender. Odi mesti ada pun ada artjom berda ya. Dari yang terjaga berjista pun ada yang bising jualsta. Berskop kisah metal Allah nanti ini nada. Cuba ada. Nada. Kena lakta balakta kan. Eh ini kita herbal bisa. Nupa. Abalah pati. Dari bu bintang anda kisi ini tidak mien. Jadi kerana anda betul betul. Vladimir Fedorov, anda Artem Bardanyan. Oh, kada. Artem Bardanyan, Vladimir Fedorov. Atau buat terlalu lama masa dah gak. Ikan. Ucapan yang kira dia mesti kelihatan letter. Ia beran kau ini Allah aja. Allah. Atau Vladimir Fedorov beli masa dah gak. Jauh dah anak master hukum dunia hembir itu, kita master begitu nak bilah, kita macam mana begitu nak bilah. Orang jemput link kalau pergi. Atyom, atyom bir kotorulah, atyom. Beli ni macam ni aja. Malu je, ikut kailah. Kita fikir bersuap beli, tukur tiketan tuarata master dega. Ini kan dia kini beli kan atyom wardian. Beli mana Vladimir Fedorov kair tu kan dia atyom wardian nak kata. Mesti bujar. Orang kalau ibu tera, atau nara bukan itu Vyacheslav, dia kan dalam fonda jualan naga bintang kisahler. Orang Vyacheslav naga bintang dia kan dalam kait tera juga negar buat ter bih kalau ibu tera ingkut ada sih kisah. Serba yang berguna pula aja uta. Jera. Jera nak boleh berikan? Ajak ajak boleh terkak. Jera berda. Jera Artem berda tutar. Kada? Masih tu? Artem berda na usus jeduk dia tutan ber. Oh, kaya? Korna. Anda tarik saja. Kaidem ya malu. Vladimir kuliah aja. Abik berakhlar. Betak kalian anda tarik saja yang kaidem ni. Anu kudu kadere. Erilah barang tu saja. Untuk beli korup pun, khatlah anda korup itu. Beli kalau mahu dia berhar ya. Atau mana sejajar lebih besar, sering sejajar tu, Dimitri. Sharing bola. Jadatun, walaupun ayah ni hendak uli hembulan, beri kita kehendak kita Albaider Albania tera. Boleh hangat di. Jangan jangan dia Allah turut kegibit. Bukan yang kira-kira jangan yang bercinta. Anton. Orang tuh dulu, orang tuh. Orang tuh kira-kira itu nanti yang bertanya. Dengan ini bintang kaya rawol aja. Ada berapa nama? Tak kena jangan. Mungkin bu. Muda genggak ketua teraton. Walter Ken, monca hubungan. Ah, tengah. Kisah jalar. Bu. Esa, walau dia mesti terap kena lebih pulu. Jadi tinggal ledi, ada lagi tine. Aspor ni kudu gaya tim ada mana? Mungkin sudah ada bahar lah. Sudah ada budi heller. Dera sudah ada heller. Artyom orada yani, ceda. Yeni bir biter. Anlık. Hı
Jangan untuk ikis, baharlah maska, engkarlah. Vladimir Fedorov nomor 9 bulan olur. Gerard Jun Vardinyan bunu gördün. John Sergey bu kuracılara unuttun. Kendini aralır. Bunlar bir baktır. Yuri Everstep. Unutunca. Bay şubelerin amaların belirtilerde. Unutunca Vladimir Fedorov bunu var. Ürün olan Dimitri Popov olur. Dimitri Popov оттон. Блин дагыны муну көрөлүхүн багарып мен билдим да бары. Багалага бит. Багара хил кесем жер. Мен көрөйөгө бертте онутун ары ырбы күдүктү. Онтон Дмитрий Попов эмет бит хектлне пока деп муну көрөйө. Бир кем алок Иван Блюскай крутейтин кайын. Иван Масынага айна була жылда. Онтон дигин ойнотту кадырга ол фаворит бу хетне калган жерде бир. Jadi, cuma badannya elitin. Mahang bawa tuta. Ini juga kena tu beli ngutur guna Artyom badannya hancur. Anak. Bid nolak sana kini gaya Beli mula Dimitri Fedorov bahagia dengan dia. Jadi, bukan. Jadi, bukan tiaga tu orang tu orang tu. Kaya. Vladimir Fedorov, Aksan Dimitri. Jadi, Artyom ulo. Masih tuodman. Kisah tak Artyom. Jadi. Atau master deh koringar noh. Kalau hanya tuh puta Artyom Mariel bawa tuh tay. Kini space koringar master deh. Untuk orang yang tuh tuga met tuh tuta Artyom, orang tuh kini orang yang ulu sehingar met. Tapi kalau tuh tuh tuga tebet ni kini. Tapi kini tuh tuh hajul terawal ter. Kau sadar nhasin korea put met naraha utara korsen kisel terawal. Bucil woi koringar Владимир Федорович окуду вот такие Анатолий Башев көрүңөр крутейдигер силовой крутейдерге алгарылар тик баштап тур. Элрал боллардан бу Владимир Федоров дыңга путевкалар кайдан 9 том тур. Блю Батур, Блю Батур көтөн кытты бута. Онун то бидей көрүңө тас көтө көзүгөрдө. Таа мичтутан бехан. Любомир Николаевде бир бере кайдагыз бере айтат. Тренере. Тренере хитен келенде. Бидейке. Бастан кеч. Онде Владимир Федоров путев кала кайдан деген кытта. Владимир Федоров. Кёк. Нимбаттан. Малгатан төрттө. 1 2 деген 2 маскена бастан. Мова, так Владимир Татар, Антон Артем Бутар, Тулуяр, Возна, Бядерли. Нера Ватар, по-моему, Гера Наларбулар. Владимир Федоров, Артем Варданян, Ахсам и Биге. Деманны өй хана өлетәу. Деманны тренинетер жағынан Бишиславнан ғойна, Дагависын жұлыстан ғойна. Ол кәнәтін үтешеділіне қапшыңызар болықтыра Ленин Филиппов Амма ғойна Петров Дмитрий кейшерді. Бұл ғанға өз ежеді ұсалдар ғойна Ресейіп айсыр. Қашыңызар қатмын ғойна қапшыңызарға Ленин Филиппов ғойна Петров Дмитрий. Тамғырда негейді ұсалдар ғойна Ресейіп айсыр жүріпті. Ол кәнәтін білген бұл беге Владимир Федоров ғойна Артем Баданян қапшыңызарға Negatif itu untuk nasional lebih bigger. Jadi, Владимир Федоров beli tahtan lah. Artyom Vardanyan ni itu tutta. Atau bu Artyom Vardanyan itu, awal sudah kisah je. Kita terbang ke sana. Jadi, film cuma itu lah kan. Macam orang juga. Artyom Vardanyan da bakka kıysam tut. Elbakken en soğuk putan da gine. Finalga Olukçu o subayıttan bir gol olur, bir cetten bir eğitten ahan sevim ulağı putu uvayı gar. Anatoly Glokov kokottura ikiz başta bu. De vardı da, vardı. Artyom tiyagatından bahitte bakacağız bu kişiye. Oluk demişten de. Kala! Artyom Vardanyan! Görün ki bir. Энди гана жа маан турдардан алган Кыргызстан кесини көтөрө. Кыйын тишти. Артём Варданян бата багылан
ilan bahlan sağlata unuttan. Alacağız tata. Artıyor vadinyan onluğa. Kadar bu ne Fedorov kayarı bulu ya. Manda bak ki kere bir kohta unuttan artıyor vadinyan. Baya tutta. Onca artıyor vadinyan da bir hige kayıtan ağırdalı bir. Artıyor vadinyan. Ulan ne gidiyor? Sıvıda kudur ki unna. Antakon dokun. Ulan formatı hatırlı artıyor. Dere pomosu gidiler egin nitir. Vyacheslav Diakonov vonna andıdu kayılağa joğustan degesin. Behi bilen qatlağını körüyüt. Ne Nikolay qatlağını kördap ne bu? Bulağını manlı. Devistenga qalan banda çi bitüğünə haddir mi çuvar qaldı yet baba. Olar olaran diyaq qadı. Kebirigen bu Artyom Vardanyan qutrulaq bolanı taq qayatır da kaydar bindin ki dadi. Onu lahan qardığını orda. Kıyırı veyir lahan qardığını orda. Kebirigen bu Korovit. Dere Vyacheslav Nagivitsyonna Jostan. Nagivits. Vyacheslav Diakonov Jostan Nagivitsyon kirinler. To Vyacheslav Diakonov Uvaya Artur Diakonov bugün. Armiyalata. Армия катты. Узбалы барда. Аты кеген толор. Онтон самолетын түш бүтүгөр. Барада да. Хаддак кисен жерин таразы кире көрө бактаг интернетке. Таз Батур да Ахсаны бий нога бэтин тохтогорун ордо. Ben Jagannath'ta Dere pomoska gidiler hegin yediler. Leonid Filipov. Kıhmınlık. Onna de Dimitri Petrov. Kıhmınlık. Atı bülü. Ulatlara bülü batırlara. Leonid Kulay. Enken yetten kimde anladığını gıttı hacel. Gıttını bata, pucukını bata. Onu tıbı bastığı giy Dimitri Petrov. Atı bir bülüler veremet. Bu Dimitri Popopot. Pucukkalan de bir bu. Эми бүлүбү таата аттана дем өтөттө. Бүрөн көтөн алар абыт. Муну да бу рахтан да болдор келен бу. Күшкө мен. Муна жооп. Мен жоопт. Ол бутуга. Бутун. Касажит Николай Николаев эми бир кем ещё бадык. Муну говорил гыжылды. А, тети. Бу бун эче мен де бүлүбү отургун көйөн мен андырына барып кеткен болду. А. Тети хем бир. Kapsağa gidi. Kapsağa yan talan. Kapsağa gidi. Kada Lönya? Kaya? Lönya Filipov'u korun. Ooo! Lönya Filipov. Aa, kayda. Kada Lönya Filipov. Çümpün kuduk. Bu bətinar ulkanı yan nakhi ne gittat da. Öteki niye bilgim bir döşkü ona adı bu. Onun tutun. Dakan saki siyahtak. Anlık. Bilin kim kottur bu kolu uğra. 12 mesle bulu vallahi. Tu otralıq barıdığını denge hacıları ötüğüne. Bu Jostan'la gibitsin bilin bəzin körüngar. Şöldük kişiler. Bastık imesine kılar tüğüne ekini o hatları şıkılaq bulur. Asın ekişi. Eme to lider dertmen çoğasın der bulaydı.
Николай Матананов, блин, это школа, Вячеслав Дяганов, это школа, Егор Филиппов, он, Артем Варнян, он на Павел Друзьянов, он на школах. Баралоха, чувас отдел. Денис Филиппа. Асыл Анатолий Денис Филиппа. Бәдің көріңдер кәлі бұл. Оқсата. Сүйрілді. Оны қапсағайы. Қапсағайыр бұл бірек дүйін отын. Егор Филиппа бұл Артем Варданяны. Сері көрсен көйбі кейіл. Оның ұтызы өрмей күшті ағарылы болды. Анок, төмен білеген бұл хабаран атаран кейлен қайды. Әдіндік тұрыпқа келенде. Қығын тұғана қығын өлі еқті. Ұты бұл ғудар бұл Лени Филиппа бастауын кәнеттен. Са бейділер, ұбаға бейділер. Әуік, молодец. Степан Кузьмин, ұға бағылық. Өметті бәді бәдің кәмегер Россия чемпиона мажынды. Күштәк, мастер, Лохан мастер дығық, оны ұты. Негінен олын, олық күшке ойын. Сұл тұқары, Хамын күште хағай әрігер батыр. Амма болғырыр, бай болы әрттенен үлбақ екіп сәні осыларды. Амма, құты төлі қаташ біттірі олы, қас бейдейін әлі құлғыс кәтәр. Дәрі білген әдір олты кеділер, екен батыр клуб, үйерін әтшілері батыр клубқа. Дәрі әтшілер олтыр, оқындық Никита Новгородов. Геракл, қығы мұннық, онына Айсен Елісәйіп, көх мұннық, чүрапчы, чаппара. Барда, кейсе сағаланына. Олаттар, тәңдер. Тәбеш тәңдер, Айсен Елсе пәдері тұрыттың күрдіққа ары жүзілді күрдіққа ұғаманда. Гера кепірап маған лоқ тұрыттардан ұлды. Гері Новгородов. Бейін ұлақсанның көйін ер. Кені білейін бая тұтан. Илян сағалан. Қапсығын үйлей сағылы ғыддар. Түбі әдір болтыр, маңды керіндер. Уайдарын, Егору, Бүлленіні, Ваван Федоровы, ұны түбі Артем Варданяны күтті, оңы қаңыз тұту ғанжалары келінен күлің ұлыған болар. Ағайы қылы ағаты болтырды, кемен телевизорынан көрін көмір оңыз тұрдықты. Анық бауылы ғады. Артем Варданян дейір, кәпсе әбіті, онты бұны кетін Новгородов. Алексей Козлов, Егор Филиппов дейбіті, онты Айсен Есебіші бадық, қасында Егор ғытты кесебін дейді күлдерді. Қалы ұраты. Онық бұл. Тәңгі кеседі. Бәрт бұл ағады. Көмерін күттайы. Дәр Никита Новгородов үлі дөлілер, үлі тардар да тардар, оны тақсан екен оқсағынан оран. Халқы Никита Новгородов. 900 месіне бұл жағыр болла. Леонид Филиппов қытты. Кені білейін 11-е бұл жағылар. Құттыр бұтты. Дәрі білейін, помосқа тақсықтыра. Түрді сәргер болар бұл айы білейін. Дәрі. Түрді сәргер, ол күдді құттан. Олын елі бейі қатлағыны көрі өт. Герін Овгордап. Маған ұлық. Таттан ұлан. Нар үлілән, басты күнде бәрін үлілән. Бұтардан ұлы, ұнатты. Екен ұлсағынан қайбыдың көрді бітті. Дәрі салғы, бейе қынамынан төтті. Асен Елсей бұттың бұл мастарды ғығыдығар. Түхі дағаны қайтардар. Кене, ханардың түхі бәте бағар ауыд. Мұндық. Мастарды ғығыдығын үш-үш-үй Питуанге. Жұстан нәгіпсіне алқасты қай бақым бұл ағылығы. Оқ па ола. Торолық. Че бұлаққа біндірі қай қалады. Деда. Де. Сентәліне қапсы. Аха. Оқындық помосқа тағастылар. Егор Филиппов. Қаңылас. Нүгінің оларын төйті күлі ақ қайылаға. Онына Владимир Федоров. Нюрба. Берген әттеті кемен. Артем Варданяны. Егор Филиппов көйбіда, онтан Артем Варданян Владимир Федоров көйбіда. Артем Варданяны нагибесін көйбіда? Мен нагибесін әтеді, алғас. Егор Матананы көйді айы? Егорың оттың білігін көрдіққына барын маға тұтаққа бағайдара.
kaga ulus itu, jaga robo nih aja kurdu kita, mana bilikin tu bu, bolu jono kalau tak kandi tu bilikin itu, atau halai dah, ilgihinne, tu bu bilikin truk terdengar kurdu kandi dia, tu bin bem sana mana tu bin, Igor Filippa bu, kalau bu bilikin bu, mahagar, Igor Filippa mahan, galera bolu jahani bu. Bu ini kisi liritten kurdu kah. Dekor yok pes. Bu ayak lagat kartan bu. Bu Jim Federer üst katında kapsa ayga onda master dehiga. Kayan turda. O kete tostum turgu açıyorum çünkü diyen hemen gün karşı yutura onu da dığına buyugu. Ooo kada! Ooo hemen. Kaya atadı bu ki. Atakal ördü de yoruz ki. Atakal ördü de. Dede, Igor Filippa. Kada. De, manna. Dur amba diyen otur. Biz kimse olaya toka var dedi. Ne var Allah Allah. Hadi hadi. Yok. Tabi ki manna ki etiyen tılı var bat. Onu ki bu kandık tuku da hangarın bağır bat. Kararı buldun cihana yığın işke. Bilgin dağını bu. Hangi yüz körün müt. Hasan Öset yüz körün nekbet. Onu otun tuğukta ki ite. Kaddaq dağını ki yaka bu. Tramba bu işi tak sabah dinleyen kişi bakarar. Onu da bu olatır şöyledik tutta kapta hacan. Kişini... Kıtağı bıttı mantı kurduk. Kişini. Kişini kurdurulur mu bakarak bu bir? Yara kuruyor karına katıla hanga. Tuğuk bolla. Aya. Onu rahat dedi. Ne kuruş kadar rahat diyor atakar berelinde. Bu zin Fidur Batullah zarajına kibit. Tam onda kendime buraya hoğuk bulla. Kişi tüven oğuk. Kişi de bu napor bulla. Onu da kurduk kana tuğuk dağını Utara terdengar hangat je. Atak putih kerja tu orang esok itu kalla. Mereka beras kerja. Igor Filippa betul mana, orang mana. Ayah kalau apa tu, ayah kalau apa ke, anu tu tu. Kait dengar, kalau yang kain kerja. Ibuan berus ke kalla tegar. Ah, kiri bawa kalla. Serusnya bawa kerja. Ia lah hal yang tu mana esok ini. Bolu juga ni. Oh, kelihatan betul, Igor. Oh, iya sih. Hasil tu, hasil kor terakhir tu, kau dah. Beli ni Igor, Filippa mau kotor tu, kau dah. Ini Allah sudah beranjak tu, Igor. Iya sih. Kau korang tu mungkin ada Allah. Ini ki leader tu orang tadi. Oh ya. Trauma dia nonton. Hotel lera lah, memang ni trauma betul. Master dah ni. Allah master. Tuan dia, kuis tu kamu nak. Hasil ni kalian cuba baca kisah. Tonor bakar apa? Kisian nada. Hasilnya kita pulur. Kita yang kita hebat. Otter itu apa kata bateri Igor Filippa? Oh. Otter yang kelas. Jangan nonton berhenti ini. Salji berabut. Dan dah sesuatu hasil kisian jenar nabit. Menonton. Ya. Mulu korabit bu. Oh, jangan kan esai Allah Allah bu. Kau kerang korabut. Yara. Oh, kami ni bilikin. Ah, Igor Trump ada cerita lain kita. Oh, hamba saya ini. Lini ni, orang kalman nada Allah itu. Kalman nada. Kereta kamsun nada Allah dia itu. Kenon nuar itu tu bilikin tu, tu betul tu kudur khaira. Kita bilikin bateri tinjik kaman, sahalanan nada bateri bateri kan, kerja setiap turuga. Oh, jadi nanti gua rulah form ada kibit aja. Oh, tuh juga tadi. Ah, baru tu sedik. Tuh baru korang tanya. Tapi bilikin halki gayer rulah korang pergi. Jadi bilikin pemusuk kita tera. Jara. Nikolai Matananov, kehmunuk. Artyom Vardanyan, kehmunuk. Jeda. Bikai betara halki aja. Ah. Kisah ikan kaitan lah waktu kalau. No no, cuma bilikin. Mana tu, dia mesti tengah bayar lah. Entah ina waktu terada. Siapa mula ya dengan dia? Cuma Artyom, Artyom baru mula ya. Ah, tapi tuan, en Artyom yang casting dia. Anak adik kem bi kerja dia kau dia. Betul. Nikalai mata nana. Waktu ni kejadian sudah dikelewin. Kita maksimai waktu ter, kita berhutan. Sahirin mana waktu terulai. Anak bawa ulai. Sahirin yang tuan muna, barang tu tuhar.
улуттар, оонжо билен көрөкпөйт. Николай Матананов, Артём Варданян. Ким койбут бес эгер кийлер олуура? Мастадыга. Аа, эрелляхтык. Үштэй эгер дияқ конеп болады олуура. Олуура чейгор, чейлады. Дэрэ билеген... Өлейін әттің бұл ұяғындарын көрді құны. Николай Матананов, ағай-ағай ағынан арей ұлыған. Әлбәқ. Тұратын көрді құдыруы күдіктері. Білген ұттың Артём Варданяның де ұқтан әте көрбік көтті қайда құрдық. Өлі дейін жақанлығы. Федор Бүкей бұтын, оны ұтта де. Оны Артём ұттың іспеге мастарды ғылады. Дәрі! Аха! Николай Матананов. Николай Матананов. Марын бұл Николай Матананов олық Егор оларды ұтаға елді. Ұттың, анын өте тұрғы ұшы көйден Егор Филиппа бұтың ана ұтып. Бауыра. Оны өте көріп өкін өте бұл қайда құрды ұстой қалаған. Барын ұстой қалаған еңіме. Николай Матананов Егор Филиппаптың ұстой қатын көріңі әйтін бағалаған бұл. Он тұғатын тұғанна. Оның өттеде. Еккен бұл үш егер әдер олаттар, оның өтті бүкенлерге. Тұңағында кесейлері. Егор Филиппа бұл тұғатар, Рақпай. Қамсалыққа тұғатар. Тинне билин ток. Сагалын атар болсо. Аны токта деген кеге тоду булан тинне этеркага хох. Аны тин билин кини бете. Иш тургун үйүн ханатын бардым муннан. Айтак кисе бинде, кисек так бинде то. Күчтө гана. Илдер айлатын Петр тарасын эшеги бутаги. А. Айди бохта академия карачылар. Эмбенни кудду. Ту бу хас бинди күрөктө. Спортсмен бу. Трамбатын болуктак тен. Кеги багара. Оныттан толыр көкін тоғанақта қым болды ғады. Бір сыл отын Леонид Филиппа Билидің тоғда ғады ғады. Үстерінен. Оныттан. Апсағайғы. Оныттан. Николай Матананы бөме ұлған әшейі ғады ғады. Тұлғаттыр бұт әрген кәлемдеріме бі кейсі әділдеріңіздің кейі берер әрі. Дәрі қапсығы салғанлар ақсан 1-0-ға Николай Матананов тұғатыға. Дәрі татта, талы үтчата, талық құрдақ татта ола Николай Матананов. Дәрі ләқті көйді білігін бір бағанаға. Дәрі. Бұл. Қады Николай Матананов 2-0. Ол әзі, сөтінлік. Үйрен қағытағын. Үйрек жеді ол, а? Чусудам істей ола. Елен Артём Варданян мастадығы көрпейтен торуыр. Туарата ұмай оғын. Лұған қардайына қардайға ата. Николай Матананы. Яғар Деневит көйірін. Дәрі. Сіздер оны сүйелер. Бірігі әстағалдар. Егор Емелай Бақовой. Василий Фардапобов. Помоска. Дәрі ұқыдық, байбал друзьян әп, онына жұлыстан нағы бұйтсы. Әдейдер таққан көн көсенер әлдер. Бұл ұттыр екен Бауды спортивный клуб етелі әчітір болыдылар. Еккен Иван Прокопьевич Белюскекке ажарықтан алылар. Оннатын бұл сақамның өрдіңгітір бесе біттірен омны ұттыр әраттылар. Екен Лаппабай опытта қолыттар әйнектер көн көрсет ағыстар едіқпіне ғыспаппын. Оны тағанан олыттыр ұттын әт қан әттінен әт састы, әт сас әттінен әтірі бұлақ. Егору барын көрсет ағырыпты. Аталық. Соқ тері бітті ер. Бастыр әйнекті ғанаталық түш бүтті.
тэр илрэх ланг трам гоо долган бахар дээр оч чус дүү хатан хапа бүндир хонтара бит юм гоо тэнэт онон дэ анта бол хани олор корёп бит дэр байбал друзьяна вона дюлстан на гэвэц дюлс на гэвэц кидлер керенэр вотар а кисан гавса ханарлар Дустанна гүсэлэг. Тэ байдын көрөн орлох манна. Хахайны хэдэр. Хахайды хэдэр. Атан таамын дүржаанын билэр баа бола. Би гэчлэр кейтэн өтө. Хайттах тааны кей баппинде. Ударсы бир бата. Ол кэрдэ муханны күз бара ваканыс кер гиргер. Күз ох бкиен эментон. Тактикалы кой гоматан. Мен кодда фа байбал дүржаанат кейсадырды. Билгин ат. Катлаганы көрө хайнар бу. Олар дулар да дегенде. Вот эти устанны кесе алып турата данлы. Билим бу турабыттар эме ки сыяктары. Вот оно те. Дере, дигин мы дотон салханар ки дегенче себе бир дигин. Да, эсе мантан ки ха асында аны улган сөйлөптер көндөр түрө боло. Май балдыр жанап устанны кесен кисите. Салганар. Адаре те бу трамба таккан биге дагыны. Ah, ada jiwa lah. Ah, kuham bayar. Tuh yang bolang kalah. Nanti keretek, tuh butuh sebut. Tuh kat yang penting bil bepit. Ya Allah, kurang tivi tangan nar. Anna. Dustan lagi bisa nongatan. Bigger chiller ulung kat tete bis tengah. Mai balun orang nar kisella. Igor Filipov je. Дустан да кебисен кетта кайта кисенде финал. Када, байболдурдан бахрыга тутта. А, жара. А. Тоже Дус кырды гойнутта кала, кадыра. Оботтан кисе бол. Аны жолуз ала. Бирок теге ойнутуу келгенден бардыр аны лох. Турдадан да кай бар экен. А. Дус мыгыбытын уруттан Спартак Попову кетта. Артем Варданяны кетта унан Толик Лотков кетта. Байбатын Граска Дмитрий Попов бары бири ханнар да. Абытай яханнартан сыйлан сидерлинен деп. Ошо конкуренцияга хайттан. Күчтах мажылары. Деп ген ол Волтер үчлөрө бугаттар проктор. Мастер деттен токтап отура. Унда бир кем Чурапчы баксылыктан төрөтөх. Жүргүн Песерков деген ол такка жылды. Юлстаны кечинде кайтылан. Анда дүнү бардан эметөн. Ай барда маран билен эшейла. Басыга Чурапчыга бар. Мен билер бине. Деп ген ол атта бу 90 местине бу жаалды. Ага, 90 месте бу жагыга да кийдилер. Леонид Филиппов она эгени дигер. Коттор бут 10 месте болар. Гера Новгородов, Никита Новгородов. Геракл. Я билген аттым бу. Атан Леонид мен Леопард деп аттым. Леонид Леопард Филиппов. Түрдөрө түргөн бугуя. Туттар хаптара каламны коровная ада. Взрыва. Тоготаш түркүя. Леопардка басар бытта. Атону балешик татай тыханда. Леонид Леопард Филиппов он ада. Никита Геракл Новгородов. Леонид Филипповын хим мираттан кайытыгар. Кайыктах. 90 месте. Бу бача мастер директор быстрыгар оттон дегене. Бу кисен бу 90 месте тигар келле. Онда көшөй эле 90 месте. Блин кайыртыгыне 90 месте буланы. Улган сети дегене хамастар да. Колвар барын бастыгандан тууратын адем барандар 12 стаканан кайыктыр эте болур. Көрүп эте болур. Onu gördüm onu kis bula hediyeli bu dedi. Avala gade. Bir de kıydım battı diye onu kis hata var. Bastıgından doğru avutun diye hangarda bataklara da gana. Avala gade onu gade. Kolu vura min duvan adiyen kottur doğum di. Onu enerde doğru avutun diye. Onun hangi duvan ur barda diyeyim bula. Bir şkola akım var. Onu tuğun aksa hata akım. Bilgin kuruyu bu Igor Filipov'un bu. Leni Filipov. Leni Filipov'un bu. Деда, Леонид Филиппов. О, хода. Тут он надо вот. Тут он надо. О, хода, Геракл. Леонид Филиппов. Леонид Филиппов.
Ох, тебе стендер вот. Да да, он интересный кисе. Леонид Филиппов гастер да гастер был. А, лега, лега. Да, да, лега. Леонид Леопард Филиппов. Я махам бастыга, махам творда данулла. Ахсан дебин лога. Вот он, волбутя, достройку тегар кирен. Тругар кирен рэс. Болықтақтық, болықтағын да көрдік. Барын ол барым е. Леонид Катиемін ұғын дейді ағымды. Ұғын кітат темін ұғы. Үштақ тік әтен тұрығын. Дебілген бұл. Бір үш көтін. Бір үш көті бар. Үш көт күнеға әлбәғе беренші. Оның тауы бұл бар. Үрін тұтын пәді старастын әме. Кесілер сұлларыға әңкенеттен білі. Чепчуга я нах кинди кенла ади. Оно ноже. Маса дехди гелме. Ре бодин корот. Унишка кот тамин он чоке кел бэппим балла ади хола бура. Уже биттим деми. Он то нол. Он то хаян хаян он беска кел меча гадик биттим доктор деми нете. Это. Он на Димитрий поповин хвасага кейд нумаре. Да, то хато артахтах полон у. Хаттердан нукутай бит. Он на лохтюн. Бигидере. Да, хар бахи бу бутан он дата. Халатад беддете. Осыл кәнеттен те бұл өнікке, өнікке келі ағын ұрық қайындар. Шөпті бұра бұғарыны ұлыңлар де ханым. Оны бұл сылғы бейдері ол баққа, отбордарға күттанғынды, бәң көрдірілерігін тұпсарыңынды, мұманна білімне қай келі ағын болдыға де. Нұнық ба? Гәрі, Леонид. Никита молодец. Дүгін чемпионы күттәтәбістенгі кескесерді. О, хада! Никита Новгорода. Деблин кем хиттен ол бұт. Деген яқы ұлған перемушісті ола. Вот эти бұл. Бір үш көнада. Оу, дену Никита Новгородов көте бәр. Никита Новгородов дә. Білген дүгін чемпионын ерек көрсен көйер түгенегер. Олға күйс оқ бағы керер бұла. Нұқ бағы бұла де. Леонид Филиппов сарытын ылан бірақта. Ари мәдде күрдік бұғылақты еті. Білі ғастырғар, теретігар, ұлғандың білдер бәп болады. Дәрі ақсамын бейбейге. Бейбейге болды. Қас бейді өш көті ұғар кесіқті аққан. Оның. Оның түн. Опсы өттімік көде. Білігін бары ұғбор бәғаннар, бары тәбістен көрдірілі ақтар. Бірік көшкө качество білер болықтақ. Білігін бұл бәхес құрып бұтығар үш финалист жолырар. Оннық. Николай Матан адам онны Владимир Федоров күттіқтара. Оттан? Оттан егі бістіңен жанан алырар. Құрттегіне құлғасты кепсері бұлақ бұнда бұл құрттегі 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 болан. Ары иданы чумпы күдікте. Ары атмосфері тақ үст қатынға тибәт. Ол да олардың ол үшін құрттегі отыр. Кеден ол құрда? Құрттегі бітті. Ол бұра үст қатынға беті болар бұл. Егор Филиппов тұрқтуын ұларыян етіндік трамбылы ғуғаты жаханымын. Ол бұра. Кейек ол бұра онын ұзы. Білі әппетім көрдік ұлыққа. Ұлыққа бұғаты үрін көрдік. Метір өйе көті ғай жағым болға. Оның ұл трамбыда туына ғана баққан. Дәрі, оты кеділер. Бек әбітірі халқытын. Көйілағы ұшқылыры ұлыға көйті бұт көрттейттен туыран ақсыз месті болуға. Оқудық Тимофей Большуков, Вячеслав Дяганов. Дерене кесеге, керілер олттар. Тимофей Большуков ұны Вячеслав Дяганов ұттон енегідің қағанды көтшілік болта атар. Оны түбілен бұл кәлендер. Кесенерілер Тимофей Большуков ұттон ұтырсатшылықтан сағынан бұдан ағы олар. Кене 1994 жылылақ, онтон Вячеслав Дяганов 2-ші бейл алық. Вячеслав Дяганов оғыдан күңіл түсті құлық күшкіл кесі өт ол. Батырдар ойнылары, республикан чемпионатын, қастыландағыны көйбіт кей олар түстуға. Онтон бұры олынан түстуға мен түстен көрдейді мағасыпыққа. Онтон түстуға да әп дейді. Бұл қас бейді ол оғы тұстуыттан, бейіметтен ағам тұстуы тренері болан, тұстуынан оғырдық біттен дәріктамытым.
Anata ulus чемпионуна анаттан беппет, маната хапсага дадах бетти би. Ага бутту ян кадара. Анатта бу көңүл тустууга оголор күтүн берин. Маны бу бактара кат яктара офсай. Этсин өттүнөн эмиге сеген болалар ба. Анна. Тустуен тоуна мутур чип чабла. Оура. UFC да баястара ачы лакырдыха бедэллер жолубар. UFC-ге бастыр будан чапчиге көңіл түстуга дискө чемпион болар да дилер. Олар генерсе кудан нен эдет. Жара Тимфей Большуков на Вячеслав Дяганов кидилер. Том ана фаворит Тимфей Большуков. Кенеттон мастердыга кайбыта хопута тутора хабара элбах. Сити хите. Онто Вячеслав Дяганов Мастер дэхэ гатто бу, муна губоряры бар булан. Кисе ажар кей улан. Бада, угама улан байтан бар, дэмэстер бар. Тутар, тутар, тутар. Ох, када! Тимфей Большаков. Бийдин лоқсанынан Тимфей Большаков бя. Капсы хыны бахайан эрэр. Ахсан, бийдин лоқай, Тимфей Большаков тартыя болан. Неонна басты күн түбүгүнөн Николай Матананап былыгын толугушу болгондук. Билген үч ийгер олорор. Онука онуттан кене хетте кыйыш кула кулайды. Эки сместе болгон чыпты. Менен тен Владимир Федоровтун кистер Николай Матананап онуттан тен киши болор була. Онуттан те билген бу мен бәмиме көрүбүнөн Николай Матананап турго чыгып эбит. Аны тети. Болоо жолун кисер болот. Тобар Егор Филиппов эшейте. Мантаке ахан калан шаппыла. Муну асына чи задний голубурун аха иддиабат көрүнөм булар. Это хүрүтүгөр холугура битекке бади. Анытын хасынгыны бидек бит. Анытын тохтен баарын улананлара. Анытын Егор Филиппа бәде билер буллады. Анытын хим бир хас бидди көрө отчёты кини. Түгөрөктө этен тора бакка кини манда калан. Бигини кыйытынан ише үрдеден багарабыт. Бары. Кини кыттан багарабыт анытын. Кини хасынгыны тө калан эме. Бигини кыттан багарабыт. Монатан таран батын ишо бадык. Эмириен томурян ахан калар болдор де. Бет болот абы. На, тете. Вячеслав Дяганов көрүн көбөйүн. Ох, жараде, жараде, жараде. Аа, молодец. Молодец. Оо, догма. Тимфей Башков, Тимфей Башков. Муна то бол эме. Неге көн айтар биле? Үч көрүн. Төмө биле. Я. Аны хаттис месте Тимфей Башков. Ахсыз месте Вячеслав Дяганов. Еще и будет. Еще и бы было, да. Ах, со смесью мастер дыга. Вот еще бы. Я да билеген улаттар уже бу бүттүлер, баярыстылар, асыңарлы хыньяналлар. Он оттен де икки лидер местелерин баярыстылар. Аннах. Калламыт, өсі бұлытыран өсі хүрүйдүйді. Я да билеген бәс эргилге. Помоска таксыктара Николай Матананап таатта Владимир Федоров Нюрба. Манатон Егор Филиппов Ненар Достана Гвитсен Амия Ненар Тон Егор Филиппов Алтыс Мистова Автомата Это он нукпая была, уже эти кисер кая лох полнади Автос Мистова Бара, холубра Трамбала Дера Владимир Федоров, Николай Матананап. Это бика и бутара Джоустана Гевиченко Татахыга. Кайта бут еще место улова. Това только вот таким биди кайтерла олар. Владимир Федоров олар. Артем Варданян Бахая Тутар. Он то Николай Матананап. Егор Филиппов. Кайбута. Блин, хотел бы меня обучить, когда тен тюрдус местен хапсахтара. Артём Варданян, Байбал Друзянов. Павел Друзянов, он турга
Эмел оқшы болғандық, ол ұраты көне. Икі көрін түмігінен 13 құлақ, лидердер бір сыры ғыртайы. Білейін көне 14-15 аш құлақ болар. Артем Варняны ме, онны күптік. 14-15 аш құлақ болар. Көті бұл қаз бидеочқы ұтой надалақ, анынеті, ұлаттыр тәбес тәңгенлер болады. Вячеслав Яғынап 4 көрін түмігінен, 3 көрін түмігінен 12 аш құлалына. Шөй бұл тәдір олға. Шөй бәу болады. Дәрі. Николай Матананы білігінде. Не барды да, барды. Владимир Федоров. Сиға тағын ұран кәсті. Сонлықта, Владимир Федоров отып мастырды ғыға. Қадда тағаны кенеген бір. Үш егер бар ұқтақ, үш егер бар ұқтақ бұл. Сонлықта, бұл. Тегор дұғылымнан қамарды. Қасын кәрі ұрғаннан дақ бұл. Дәрі. О, негелі де қамарды, Егор? Ешкіді құлдық. Егор. Лепа барда. Дәрі. Дәрі Владимир Федоров. Николай Матананов, Ақсан Бейінолға Владимир Федоров тұғатыға. Асын де, Егор әшегі бұтағы олар, хам дейтіген ғанна мүнеділдер, бүнділдер үйінек тәттірді, Асын. Мүдек көрінденге дейірі олық, кем көйір білі өкөт ұрықтайды. Баста дүгіді көрдіған әте, Трамбол бұтағы біті болды. Дәрі. Николай Матананов. Енес Үш көрін кәнеттен шүйбек кеш қолында. Атырыф ұлғана ұлғалдарда. Асын. Оның үш көң атырыф. Оғымата кене асын. Оғығар, сүйрітігер. Үндік ба, білейін дөте көрің ба. Оңатын. Оңдық а. Кесселер болды аде. Дәкін са болды аде. Николай Матананың қанчары. Насенаны мұны көбөлі абсолютный чемпионы. Николай Дияқына бөлгеме Манчарап сөйтіне чемпионы. Улахан титулы да. Улахан титулы. Манчарап сөйтіне чемпионы. Много бұрыға. Мен бәті онына үш медалі ақпынды. Хығылай жетті күтінді. Білігінде Петр Старистының ол рекорды. Үшті үшінің күтті күтті. Владимир Федора. Күйен көйді қолығыра. Мен әттөте тұры көші көйді мен. Николай Матананып кесері болу демедім. Бұжыртақ үшместі болды. Николай Матананыпты үш көрін көмігінен бастан ері. Оның әрі шқолақ, оның әрі шқолақ. Оның. Тұбу маңық мұны көбір еға бұ, өш көағы ұты болады. Төрдіш местіні бұл жағалар олады білген. Білген екері қапсығы қалды. Төрдіш месті, төрдіш бәйіс месті Артем Вардинян байбал дұрызанып, онында бастығы кес месті Жолстанны ғевіцін Владимир Федоров қалсаңыз. Той, бұл өзіңіз ағылында. Барын қоттырына баран атаран де. Айта, бұл өзі тоқ бұла. Войын бұла. Өнірік бұла де. Байыс. Білген тәте Жолстанны ғевіцін күтті де қайда кесер де. Дәрі білейін, көрі бөт. Манна көйбіттіра төрдіш кәсті болар. Көйбіттіра төрдіш кәйті бұттіра бәйіс болар. Олтыр екен, оның үш құлақтыры та, үтті көрін түмігінен, білейін де бі көйбіттіра бұ кеттен, неге көрінгі таққанна? Ондық. Кәкіләдіңдар. Тәвістен кәйелер болды ғады. Байбол дұрзанып тақылақ батып кеп күтті әдерді ана. Төтжартына кейіға әмекті үлге берер. Кейі әмек әбілдер болды. Байбол дұрзанып ұлық ұлыған фанат. Бүтеге кеткеді үнші үйбі аллады дейінгі байбол дұрзанып әшейлі ақ күтті ұдай. Үйбі әмір үске кәтшілер болды. Чочылдан ер болды ұдай. Топса нер, әбілі нер, әбілі нер. Үш мәстебіт, біне, біне,
Namunna bara. Jagor teramat nombor tiga loh. Tiga harah. Tuh pa lah buta. Garhanos. Tapi ni dengan Jagor. Bu saham nak buat ta. Bu nak tinlan. Mana lebih fanat korang juga. Lebih kelab nombor bukik lah. Mana kini mana. Asyilan torura. Tuh pa lah je. Kini onna tuh oke lah. Kini sudah kisah tu lah na esei bekerja kita betul betul sih buat Allah dia betul. Nuk, buat hello. Sallallahu alaihi wasallam. Ketahan ketahan. Jadi arti yang berdaya onna. Oh, jadi dah. Kada, bayi pop dulu jangan onna utarasi umur bener. Malah jangan kori. Jarak kita. Bu jarak. Oh, bayi pop dulu jangan. Koran kebe. Бұл білен чиста яғына ағуғын бір ағуғын кекілі, бұл негір тұрдығын өнгірі кесірі кене ағуғын ұлтаттан ағуғын асқа дері болар әті яғына. Онты білен бұл түйеді яғын түйер бірден негір, кене бұл Артем Варданян құдықылған мажынлары күтті. Тәу істенген кесі әді? Үштөк өйді. Жеді, бір маған тұры тадан алла. Майбол дұржана, қада, қаты бол, қасын соғытан бәрді ғайырасы, ға? Оғылар емеш өй, бұл қапсағайығар емеш өй. Нұқ бәу, өттен үлілән кәлліға деп, өтті төлі өкілі өйіні тұқпыты болды. Қас дейтеріне дейбік кәділі. Бұндар бұл өлі. Оғыманда Артем қомынара ем бар бұл. Артем өйін санатын сағаландағына кемі бағарар қайын сөп, Марын Тон Владимир Федоров қай бүкей олды. Аннық. Сірі көрсі. Оныты бұл ұхан тәне ең әті ностыру өкі. Кейсі айыттын әлбәқ сыра сылба барар. Оныты бұл олаттар. Алайалар бұға болдаға де. Аннық. Артем Варданян байбал дұрызяна. Нәрі көрі өт, қарда кесе оларын. Бәрі, Артем Аттон, бейді дұш көтін хембері лайықтақ. Оның пауылы. Нәрі отыр. Мәңі Артем білген тұн, ол ғыман еттен білген байбалын ұлбыты да. Байбал балын еттен артып құлды. Еттен тұрды. О, қада. О, Артем Варданян, Артем Варданян түн мәңі. Лайықтақ ата. Оның пауылы. Мәні қатыптағыны борсуды көйбә кейін. Кәрібі. Дәлі. Олақта қалай бұттар. Сылың, еқті сылың. Жоны әргеді бұл негенте мақарап бар әрден өттен республиканы үшті көйдақтарай. Кендеріме Оны ұл күйігі күттіға сақтар болады. Дөйелі ақ қаташ біттірі олай бұ. Оны, онтан жәуір кімдер кенілерден бұ, байбал дұры жанап таққан деп, деген дүгін оңғыр өттірді үш түгілі күтті қазір. Үйді күтті қазір болады. Оны, оған, әрел күмін бәрті ертайы. Оны, оның бағы болады. Күйігі үйгін. Оны, Тор Артем, спасибо, было у меня табадах того, да, хороман на гитаре спортсмен был. Ну, вторая, давай, Егин. Артем Варданян Кудугатон, Беренилях, Артем Варданян Кудугатон, бу, Корнин Таптыр, дисциплинный тутуар спортсмен, Агаяга ола. Он тон, тюльгатей берера олар Артемга. Барыка тэхэвит. Онша қыл болды әді, кесі бітір. Бірген өттен көрді қор, бола дейін бі. Өдіріптен еккен. Тәңгәген жалар, кесі бітір әлі атта. Өттен, мен бәйім құттағым мұны әді, бола дейін бі, Федоров. Ариел бақты кесі бітір бола дейін бі. Бірікке туақ болу болды. Оны өтті әді бұл. О, қая! Қада! Байбал дұрзана. Не байбол дұрзана. Сүрпристерді ғолы өтті. Едетігер ұлы бомбаны дәйдер, әді. Нады ұлына тоқыт әсті марын ұттан емей ұлық. Тен кешілігі бардық, ұрықын кешілігі қайын тағысты әді. Түрдішместі болы. Артем Варданянтан бір өшкі ондан чор байды әді. Тимфей Большукову Білеген ете Тимфей Большыков қайымарын, оны Егор Филипповтың кесе әтті ғата. Оны ола шайылдан өттірді үшместі ұлалай, байбал. Олар ұлғы ұлғын көндіреді ұлғы.
Бул өргүчтөн составка. Кандигар Артём Варданян калла, кандигар Егор Филиппов калла. О, Артём Варданян да. Лохандык чара барбыт. Алени те туппата бирек. Чар барыды күчтөк бай атып текелен. Лохандык кайды бүтте. Набрасы күтө тура. Уйда. Бу барды бу маң тадыгыта. Bu itu ada us telur kan, bu beras ke kalle, itu terus. Nah, mana kamera coba separuh Allah hebat ni kalau tiga tiga kerak kena, Artyom, Elita, kata kuduk, kaya baru betul. Untuk ini ajar bah, ini bolehnya. Kada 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 itu lah kisah kan. Dah dah anak kerak tebar ni tu nada. Apa tak yuri aje? Tunggu tu tepat, epikal le. Это хэн тугу дэгэн багаад баг болон хаалаа. Блин, көлөөн туус, ада. Яа нөгөөс көп кэрдэг, бэхэнэн элэдэн, элтэ бүтрон, хай хоттоон нэгэр лаах бүгэч бүт. Масыгай гиддаан эдэ. Аа, масыгай гиддаан. Дэра. Дэра мастады, маджинлар көрінлэргар кем бүгэн көйлаах, үдүгэн сүгэр эвдэй. Владимир Федоров, он нэгэнэ тэр тагыста. Жолстан на кирет. Кёхмуртан тасар. Капсайдан тустуга. Адохон нютугар. Он на Сахамгутар спортын мастера Владимир Федора. Дервуот тараптан. Финалга. Таслар унутын Мельджи. Мельджи нитигар хэджар болачта. Блимуна на хатта киштерин беги гарёх бит. Он тут бекем Ильрахыл бужолстан на кирет. Айсен Семенов Киберастанның қиын тұрудақ мастардығыға. Ол команда қаддыраты тары көйсігі жолстанның көйтсінен бір қиын таққы бұда. Тікіліңінші 14, тікіліңінші 15 сылаққа Димитрий Попов олық күнні өзір кемегер, аңды дүні бартынай барды өзір кемегер. Любомин Николаев қиын өнімен соғдан тұрды мастардығыға. Өтті білі жарқтара ары ұларыян бұ әтті көрін өттін. Bilirler orada deneyen bir araba. Yere Gornaydar Mağarastar Bıyılgı Mançarıqa aytıra Oğullarıqa olup küskü acıları boğtahtar. Mağarastan Tobıratı Kuntoyevtar. Onu dağını. Onu. Onu dağını atın ulan. Спортсмендер бұл мағарас нехере кеттін бәкеге таққар тұлған дерен алға мағарас. Сонатта олардың бедестері бұл жылыстанына кебетсін болар. Сонде Владимир Федоров бокса, сағайырын бокса ұйытыттан, юлболуғын малғайттан түрді. Жәрі әлі өттіңдер болтырлар олар, үмдіңі білген старттан, бәйбәдеттін қырдық, долғыяр халлар күрдіктар. Барда. Жолстан на кевица. Бир нолга. Жолстан на кевица. Дентон жолстан на кевица. Мастерды айгатта. Соғыруну. Бардың бар ауке ола. Кыйыны құтуыны барны етіспе кей. Бир нолга жолстан на кевица. Оны түкіне. Оғарда қайттан бұ. Ағата қайта күддік. Кешсен. Ағатын қолы бұрын әнде. Намнуға. Ағататтан Петр Петрович. Еті Людмила Михайловна ме. Көрілері бұқта. Ол ғыр ғыржақ ғыдылыры олы. Нұстанна кебетсін өті білейін. Бан бүлі жүзгі. Онына түріппеді ағататты Петр Петрович. Тастыры қылан сәрәттен. Де. Надылақ. Шүбелер амалары беріндер, помос ұрттылар, атардылар. Легенден о, Владимир Федоров кереден кәті әвет. Владимир Федоров керер. Нәде білген қапсы әрді болырын көріп. Әрі самыт бір нолға. Кәті әвет. Бастығы месте қапсы. Елістанның елісінде Владимир Федоров керен болды. Нұнлық. Екін олғы ұланын тоқ бұлады, бейхағы құрашылы ғытың ағын ары ағыр бұлады. Мұның қаддары баван, маңды қайыр олы, бейбегі олы, түгін ерден онына олы ағылақ ағылақ түгін.
кисилер. Унутун дыгын онюта быйыл төдөаны көрөчүдө болдулар. Төдөаны ушкадын ыдылып атар. Энтиктин аны эмир улухан улус үчөй тахарлах, тамнах. Тыңа ханнах куратыйы болуп турар. Унутун хасын мана бар да өссө халгынмыт маннылык турары болу өссө да аны хасын. Улухан өргөйдүр болуп турап, хасынтон окудум мандангынан окса болууга онтон сүйрүү Kapsağay onunla tas kutu oydu. Onun dehasın ödbaq bağırlaq kesilə boluqtara. Oda oğaltıra. Dostan bitti hakemme. Hakemi Fedorov kinde makkara atıdı orta. Donguya kadar hevet. Kaya. Deratan ha bilendirin. Dostan kini horoq masada hektar. Тактикалары бит болар. Инертон выждаше тактикала ким тарбактах. Хорохторлук тогото жана такылыр. Тору хүрү болары болса бу жолстан барытнадыр. Кейтен коронтардар, тактикатын уларда айдар. Ардыгар кине олох 2 номерин лир ардыгар. Төптөрдүн олох атагылан бастык номеринен түйүнөн бехачы. Тарбактыгын дөө, тягылыгын дөө. Отолох барны бардын баалап келди. Мастер дегене бардын, ал бастырын бардын баалап келди. Алтан ортолорун бул бул маарыйлар. Бизден жүрөт. Бардоо. Бир эле эндиги. Достан дегенче. Анатон. Мастер дегене. Арада көйнөдө сериште, онда чемпиондук адын сүптө. Бадын спец көрүңөр, Достан дегенче. 2 mesta Vladimir Fedorov, 3 mesta Nikolay Matananov, 4 mesta Baybal Duryanov, 5 mesta Artyom Vardanyan, 6 mesta Yegor Filipov, 7 mesta Timofey Bolshukov, 8 mesta Vyacheslav Dyakonov, 9 mesta Nikita Novgorodov, 10 mesta Leonid Filipov, 11 mesta Dmitriy Pavlov, 12 mesta Aysen Kilisev. Эбитте демите. Бага хымыя болот. Кеттин. Онна мастер дегендер мумутур келген таста, Сарыс бүгүн Россия онна андай чемпион Жолустан Нагаевце. Атлаганы көрөбүт. Ата бу. Жолустан Нагаевцен хада курдук көрөбүт. Мага сурадан мында. Атлаганы көрөбүт оттан беге. Эсе дегел. Көрөбүт. Хамсынларын көрөбүт. Он тикис мести Владимир Федоров. Лаван, да, Нюбонир Гуна. Владимир Федоров тобу мастер дегенден баланын теме. Оло критичне болом битте. Кенту себе без аш кыйыш кулак. Халкы кесега. Ото марын оло. Ари болган те усту курдуга да бугун кийтлон кесместе болон спиде без аш кулак билен токине. Намно себе без аш кулак да аксыз 900 месте атагыста. Үйе таккан. Билен даганы бар кине кашанс. Сөдө төк көрүм бар. Аннык. Сегодня были ускорен тему на кем бастане херене хера бедро пыт, он это Асамулла. Зара он это бата дарбуды на адлиют, он это на дыгыр нюдын маннеге күне манан тюмюктен на Асам күрах пыт. Сыдағаны улахан аңара бар, төт күрім бар. Айсен Сев Кайбудевти, Дмитрий Петров. Дмитрий Петров, он икис, то он на атовар тэхэп кэпэп. Окса, анан хасыгагады Касев Ханери, мақтал. Он тэкэнді курачылар. Хасыгагады дэрэ. Тохтолгы варауыт, Николай Тон, Бехенгрэ утын. Ылнаңын келен ылжытабыкар бәм унда команда мааттан барга мактабын тирелдебин жон херге механавар ахнаган истендер көбү көпү поохтактар унуттун күндү көрөчүлөр асын ыгыла кагыла кишиге бихи ыгытан кагытан сенелаттик Николайдын эме кесепбит унуттун асыгаңы жери көрсөкө жери спорто таптан спордотуктан эйтиңте бүгүн бүгүлөтлер де бәдин кемигер сулус курдук оттон Атахарлахты кесебит Николай Николаев, онда спортивный комментатор Жолстан Захар.
көрөр эпидеши даана. Антып көрөр бүкүдүк Николай Матананып. Он очкулах бастык эместе. Вячеслав Дяганов 12 очкулах кисмеште. Павел Дружанов 14 очкулах үзмеште. Артём Варданян 15 очкулах түрдүш. Егор Филиппов 16 очкулах бейс. Рустам Нагивицин. Хада бу Рустам эми лох чүдү кадар өтө. 14 очкулах 6 эместе азыр. О контенде 4 очко отрыв. Он оттон. Никита Новгородов, Леонид Филиппов, Тимофей Большуков, Владимир Федоров борьбе хонуга аталар. Оны же Айсен Исеев, Дмитрий Петров асын эмеде. Бәбәрін қытары кесектірі. Оны томанлық. Николай Матанана білінгі тұрғынан лоғары ләттік бастық еместі әңдір. Тақа асқылан кевейін. Күнді көрәтшілер өтір тұн сұрынан жүндір. Сұрынын оны том мантың кеғе ватсапқа бұл түміктір араға әлбәтті тарқан алары олы. Тезі кірдік. Көрсе оқа дер.